in ah din lam in ah dinsa in ah sakhawm neikhawm in ah tua hun sung in ah tuni in kitenna pumkhat suahna hong makaihsak ding, hong neihsak ding ahi Siapa Reverend Peter Dal Khan Lian aman ahi zongin ah, tua ciangin ah tuni a zipipa mopa ahi zongin ah moliahte a kipan biakinn sung lutna mun lakna hong nei ding uh hi cih dan in ah i hunte a zangkhawm to hi ding hi hang. Topa kammal simna khat hong nei nuam ing. Jeremiah a lian 29 a neu 6. Zipi unla tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla pungzaw un. I simkhiat Topa kammal in ah Tangthang Luah Mang, Mangkuak le Lian Ning Sian Lun, Lunpite ading in ah i biak Pasian in ah a kamciamna, a thupha piakna omsa ahih mah bangin amaute ading in ah a thak in ah thupha hong hisak ta hen. Khai leh hun khempeuh apna nei khawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni na tapa Mangkuak le Siamah Lunpite ki-it kingaisak in ah nangma mai le mite mai-ah siangtho kitenna, pumkhat suahna neikhawm ding ka hih manun ah nangma Kha Siangtho ompihnate ngahsak ngiat ta in. Na zat ding siapa ahi zongin ah Topa, tuni-a hun khempeuh ah nangma Kha Siangtho ompihnate ngahsak inla, khuahunte ahi zongin ah kim le paam panin ah buai theihnate pan hong kembit ngiat ta in. Nangman Topa ka hun khempeuh ah nangma ompihna sungah hong kalsuanpih in ah ka hun tawp dong nong ompih nading deih in. Jesu min suangin lungdam ko khawmin ka hun ka vai khempeuh nangma khut kuak manin suk kong ap hi Pa Pasian aw. Hun apna hong neihsak Sia Thangta tungah lungdam hi hang. A kipat cil piancil a kipan in ah mi khat guak bek a om hoihsa lo in ah i biak Pasian in ah Adam adingin ah a koppih ding Evi a bawlsak mah bangin tuni in ah hih mopawi i cih Topa in ah pumkhat suahna i cih Topa in ah a na pat hi a, amah mah in ah thupha a na piak pung un khang un a cih ahih mah bangin ah i vekpi in ah dingto in Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi ci-in ah Topa min phatna nei in ah tua hun sungin siapa ahi zongin ah zipipa mopa ahi zong moliahte in ah biakinn sung lutna hong nei ding uh hi. Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi. Leitung hong it manin, leitung a it manin, a ta hong pia hi. A ta hong pia hi. Mawhna sel nadingin, mawhna sel nadingin, a hinna pai-a, a hinna pai-a, mi khempeuh lut nading hinna kong hawm ta. Mi khempeuh lut nading hinna kong hawm ta. Phat ve un, phat ve un, mi tung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un, a bawlsa na lianpi hangin phat ciat un. A si in hong lei zo. A si in hong lei zo. Tatna kicing khin. Tatna kicing khin. A umte adingin Pasian in ciam hi. A umte adingin Pasian in ciam hi. Jesu itna ma kiang va zuan un, a bawlsakna lianpi hangin phat ciat un. Na lianpi hong bawlsak in, ei hong it a. Pi hong bawlsak in, ei hong hilh a. Tapa Jesu hangin i lungdamna. Tapa Jesu hangin i lungdam lua ta. Ama i muh ciangin nuam zaw lai ding hi. Ama i muh ciangin nuam zaw lai ding hi. Sang zaw, siang zaw, lian zaw, sang zaw, siang zaw, lian zaw, lungdam zaw ding hi. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un, a bawlsakna lianpi hangin phat ciat un. Hun khempeuh Siapa tungah apna a nei hi ni. Khai le tuni in ah Zomi Christian Assembly pawlpi sungah Topa'n 2025 kum, the year of evangelism, lungdamna thu tangko ko kum i cih mah bangin ah Topa'n khamangthang tampi tak hong pia in bek tham lo in ah ama i gel innkuan nupa Eden huan sung panah hong pat tuni in ah Topa hehpihna thupha hangin a kop 18na Tangthang Luah Mang le Liavung Ngaih Ning, Mangkuak le Siamah Lunpite pumkhat suahna hun tu in ah kipan thei ding suak ahih manin hehpih takin ah mipite monu i ngakna in ah na tutsak nai kei un la, zahtak i biakna in ah biakinnpi sungah monu hong kha dingte in ah hong lutpih ding uh a, tua khit tak ciangin ah a i hunte a ban a ban in ah ken hong zomto ding suak ning. Tu in ah monu biakinnpi sungah hong lutpih dingte in ah nong lutpih nading un ah i Topa Jesu min tawh hong cial ing. Tuni a monu kua in ah, kua dingin ah hong piakhia ding na hi uh hiam? Keimah a pano in pai mahmah ka tanu Lia Ning Sian Lun pen Tangthang Luah Mang a dingin Pasian mai le mipi mai-ah phaltakin kong ap hi. Zipipa in a zi ding hong sang henla, sanna hong nei henla, maw taw maikhuh hong honsak henla, tuni in ah kamciampih ding pen ka zi ding mah hi hong cih leh napna hong nei in ah pulpit tung kahsak ding hi. Hoihtak en in maw? Nang a lo ding khawng kipia kha hiam? Nang a ding mah hi a leh, ei, ama ding mah ahih takteh hehpih takin ah pulpit tungah hong kahtohsak in, pulpit lam hong zuatsak un. Khutbetna pia ziah khawm ziahziah ni guai. Mo hong khaksakte tungah zong nakpi tak lungdam hi hang. Khutbeng khawm ziahziah, khutbeng khawm ziahziah. Monu mel zong nasia takin a mu nuam ahih manin ah amaute hih lai munah hong ding ding uh a, khutbeng khawm ziahziah sa in ah Tuni pumkhat hong suak ding a tate, i mit dimtakin ah enkhawm ding hi hang. Khut beng ziahziah lai ni ei guai. Mipite lam hong ngasak unla. Tuni in ah Mangkuak le Siamah Lunpi pumkhat suah nadingin a hun manpha hong pia i Topan, i biak Pasian in a minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tua ahih leh nakpitak lungdam, mipite na tu kik unla. In ah tuni kei pumkhat suahna hong makaih ding Reverend Dal Khan Lian ka hi a, inntek pawlpi Zomi Christian Assembly pawlpi ah lead pastor ahih kei leh church pastor hi in ah, den a i pulaksa om mah bangin Topa hehpihna thupha kicing in ah pawlpi ah a kop 18na, 2025, the year of evangelism kum in ah Topan hong piak hi a, kum thak nai mahmah ta ahih manin amau pen tu kum a dingin ah a tawpkhakna ci ding hi a maw te, a tawpna zong hi kha dingin ah, i sayen ci ni, i calendar te ah a dang om nawn lo hi. Tua ahih manin ah kum kipat pana kipan in ah kop khatna panin ah kop 18 dong hong gualzawhpih Topa tungah i lungdamna le tuni ah a khak ding maw taw, a tawpna penpen nupa innkuan thakte a lungdampihna in khatvei khut beng khawm ziahziah lai ni ei guai. Amen, amen, amen. Eite tungah hong citakin hong thuman i biak Pasian in a pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua kitengsa khempeuh 17te zong Topa Pasian thupha hong piaksak henla, innkuan sungah nupa kalah ama hoihna tampitak mu-in hih pulpit tungah a kiciamnate uh kiptakin khotakin ah len in ah nupa hoih innkuan nuam a suak dingin ah a kitengsa khempeuhte zong Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Khai le ken ka sep ding hong zom ding hi ding ing. Khai le biakinn ah a kiten ziau pen a baih mahmah tawh a kibat hangin ah, a diakdiakin ah Zomite, thu-um mite, Khristiante mah bangin ah ngeina kician mahmah a neite hi hang. Tua ahih manin ah numei le pasal thukim ziauna tawh pulpit tungah a kiteng cih bang hi loin ah, hihte i gen tangtangna a hangin ah, khangthak tung zong tampi tak om, Malaysia khawngah suak zong tampi tak om, gamthumna zuan lai ding ih manin tu laitakah khangthakte in zong i tel dingin pulpit tungah pastorte tawh kithukum ziau a, a kiteng pak ziau cih dan hi loin ah, Zomite in a ngeina nei-in i beh i phung i khua i tui zui-in, i phung i nam zui-in ah ngeina kinei ciatin, pasal in ah numei a ngaih leh a numeite zia, a numeite ngeina kanin ah tua tungtawnin ah nu le pa le beh le phungte kuansakin ah mohelna cin ah zuthawl piakna kinei in ah, tua lai munah numei lamte nu le pate a lungkim uh leh a tawi uh zu ahih kei leh niangtuite dawnsakin ah, tua khit tak ciangin ah mo lakna nading hun bang hun ciang hi ding hiam ci ahi zongin ah kikum uh in ah, khatvei kikuan kik in ah mo kilakna ci ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah ei Khristian i hih mah bangin ah biakinn ah Zo ngeina teng a man khit tak ciangin ah pulpit siangtho tungah tecite mai le Pasian mai, a mi siangthote mai-ah pumkhat suahna a nei hi hang. Tuate lakah tuni in ah a lungdamhuai mahmah diakin ah hih lai munah Mangkuak le Siamah Lunpi zong Zo ngeinate inn lamah nu le pate tuak kiho in, kithukim in, tuate tungtawnin ah hih lai munah pumkhat suahna, Khristian ngeina tawh pumkhat suahna kitenna a tua a nei thei ding suak hi hang cih tua ken a masa in ah hong gen nuam masa ing. Dotna kong dong ding a, hehpihtakin hong dawng in. Pasal panpan ni. Tangthang Luah Mang aw, Lian Ning Sian Lun pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Hi mah hi, ci ahih manin ah guai khut bengin ah pasal i khentatna ei teng a theihpih hang, lungdampih khawm ni. Numei kong dong leuleu ding hi. Lian Ning Sian Lun aw, Tangthang Luah Mang pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Hi mah hi. Ci ahih manin ah khatvei khut beng khawm in ah, kipsak khawm in ah, lungdampih ni. Lungdam mahmah hi hang. Phone pan ahi zongin, video call pan ahi zongin ah tamveipi tak bel itna ngaihnate kigen ngei ding a, ahi zong tuni in ah a mite mai-ah, tecite mai-ah khentat ngam khit tak ciangin ah hong ding uh ahih mah bangin, ei teng i zak dingin ah ka tenpih takpi ding mah a ka khensat hi ci-in ah kam hong dawnnate uh hangin ah lungdam hi hang. Tu-in ah kam kiciamtuahna hong nei ding uh hi. Na taklam khut tuak uh hong kilen unla, no le no hong kiciam ding suak na hih manun ah, hih kam kiciamnate i Lai Siangtho sung om hi. Malakhi sung khawng zong sim zel hi hang. Na khangno lai-a na zi na pasal tawh na kamciamnate na palsat khak loh nadingin ah kidawm in. Hoihtak kem in ci-in ah i Lai Siangtho sungah tampi tak om hi. Tua ahih manin ah hih kamciamte pen Pasian mai le a mi siangthote mai le hih lai munah i tecite mai-ah i kiciamna ahih manin ah lungsim takpi tawh nong kiciamsak nadingun ah zahtakna lianpi tawh hong cial ing. Keimah Tang Thang Luah Mang in nang Lia Niang Sian Lun pen ka zi takpi dingin hong tenpih hi. Tua ni a kipan mailamah siat ni nop ni-ah, zawn ni hauh ni-ah, nat ni dam ni-ah nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sihna in khen mateng Pasian deihna bangin na pasal dingin ka kiciam hi. Pasal kiciamna khut beng khawm in ah lungdampih ni. Numei in ah a pasal ding tungah kiciamna hong laksak nadingin ah cial hi ni. Keimah Lia Niang Sian Lun in nang Tang Thang Luah Mang pen ka pasal takpi dingin kong tenpih hi. Tuni a kipan mailamah siat ni nop ni-ah, zawn ni hauh ni-ah, nat ni dam ni-ah nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sihna in hong khen mateng Pasian deihna bangin na zi dingin ka kiciam hi. Khut beng khawm in ah lungsim takpi tawh kiciamnate uh nakpi takin ah lungdam hi hang. Topa Pasian in hih bang a kiciamnate uh a lenkip tuak zo dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni a khitui naptui tawh na pasal dingin hong kiciam ing, na zi dingin hong kiciam ing i cih tak ciangin ah leitung buppi ah numei tampi pasal tak tampi om ding a, ahi zongin ah khat tung bekbek ah kiciamna kilakna ahih manin tuni in nakpi tak lungdam hi hang. Haksatna, nopna, lamsuk lamto, lingkawm suanglak, paak kitheh lampi i tawn zongin ah khut kilen khawm suak zo in ah, tengkun nguaikun dong in ah, hih a kiciamnate uh Pasian kammal om bangin ah a lenkip suak zo, a mualsuah zo dingin ah a tate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le, tu in ah zungbulh kibulhsakna hi ding a, hih zungbulh kibulhsak i gen den mah bangin mong nei lo itna lahna hi-in, a hang om lo itna hi-in, a kitat thei nawn lo itna hi-in ah, Pasian hong itna etsakna hi. Tuni in ah Jesu Khazih in a zi dingin thu um mite a sisan tawh hong lei-in, i ngaihban man, i ithuai man hi lo in ah, hong it mahmah manin ah a sisan manpha hong pia-in, zuthawl hong pia-in, hong lei-in, amah hong pai kik tak ciangin ah thu um mi mi siangtho khempeuhte kilawmin kilawm ta kei lehang, aman kamciamna a sisan tawh hong nei khin ta ahih manin ah ama zi ding ci-in ah, itna a tawp thei lo, a kitat thei lo, mong a nei lo itna, tua itna pen i Topa itna hi. Tua hangin ah Paul in ah mi khempeuh in nupa thu pen thupi takin ngaihsun ta hen. Bang tawh kibang hiam cih leh Jesu Khazih in a sisan manpha bawkhia in ah a pawlpi a sisan tawh a lei mah bangin a zi ding ahi a pawlpi tua mah tawh kibang hi ci hi. Tua ahih manin tua a kamciamna khempeuhte uh a kipdenna limlahna in ah mong a nei lo zungbulh kibulhsakna. Nambat nihna, kei a taktak hi ta. Nang pen kua a dang hi nawn lo, keimah a hi teh ci-in ah neihna lahna zong hi in ah, tua pasal in ah hong pan hen la maw, tua a zi tungah zungbulh bulhna hong neihsak ding hi. Tuni a kipanin ah nau ci-in ah sam ding a, a kisap le a sanggam laigui zom a nau mah bangin ah, a kisap le a nu dinmun ah a kisap bangin ah Topa in ah hih pumkhat suak dingin a kamciampih Lunpi pen Mangguak a dingin ah thupha pia ding ahih manin tuni a kipanin ah nau ci-in ah lo ding a, heh hun, thangpai hun a om phial leh zong heh mahmah sa mah in nau mah ci veve ding a, lungkim mahmah, lungdam mahmah hun ciang zong nau mah ci ding, tua kamciamna etsakna ahihna zong pulak nuam hang. Nau aw, nang tungah kong kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna in hih zungbulh nang kong bulhsak hi. Mipite in a khutbetna tawh muak khawm ni ei. Zungbulh a kibulh sungin ah a kiciamnate a kipdenna limlahna, nang kei a taktak hi ta ci ei ci-in ah tuni kiciamnate kipna hi. Nakpi tak lungdam. Numei in ah zong a pasal tungah a kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna in zungbulh bulhsakna hong nei ding hi. A heh hun, a thangpai hun, a lunglen hun, a lungdam hunin zong u mah ci ding a, a khasiat penpen hunin zong u aw mah ci ding a, a lungdam penpen hunin zong u mah ci ding a, amau gel a paikhawm, a tonkhawm ding ahihna limlakna in ah u aw ci-in ah zungbulh bulhsakna hong nei ding hi. U aw, ken zong nang tungah kong kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna in hih zungbulh nang kong bulhsak hi. Khut beng khawm ziazia ni ei guai. Tuni-in ah mong nei lo itna, a kipattat thei nawn lo itna, nang a hi ta ing, kei a hi ta teh ci-in ah khat le khat itna kipiaktuahna muh theih teci hi-in ah nakpi takin ah lungdampih hi hang. Tuni-in ah hih zungbulh a muhsial un, hih a kipiakte a muhsial un, a kamciamnate uh phawk kikin, thanemna mihing i hih manin cing lopi tak lopi mah, a kitheipipi mah in a kiteng hi hang a, khat i cin lohna khat in huksak in ah, khat i kisapna khat in sik in ah, nih i tonkhop tak ciangin ah lampai kihat zaw ahihna tungtawnin a khualzin nading uh, a lampite uh tuni a kipanin ah maithak, samiatna thak, lai maithak at ding khempeuhte uh ah khut kilenin a nawk zo dingin ah Topa'n a tate thupha hong piaksak ta hen. Khai le tuni hong pai thei siate, Siamah Cingnu, Sia Thangtate a kipan, pi le pute maw taw, Pasian nasem a om thei khempeuh hong paito unla thupha piakna nei khawm ni maw? Thupha piakna nei ding. Khut nga nuamte, khut nga nuam khempeuh hong paito un maw? Hong paito vo. Rebekah a ute ahi zongin a innkuanpihte na khak ciangin ah, a tultul a thenthente nu hi ta in ci-in ah a khak mah bangun, tuni in i Topa Jesu min tawh thupha a paih ding hi hang maw taw. Khut ngaksak thei siate zongin ah, pi le pute in khut hong ngaksak unla, thungetsakna. Mipite in zong na khut uh hong zal phei unla maw taw. Nupa thakte, innkuan thakte, thupha piakna i vekpi-in ah nei khawm ngeingai ni leh. Halleluiah. Topa Pasian, lungdam ung, nuam ung Topa, tuni in ah Eden huan sungah Adam le Eve, Topa Pasian, nangma khutma nupa innkuan na lam a, pung unla khang un, leitung luah un, uk un, cing un, kem un, zun un ci-in ah thu na piak mah bangin, tuni Zomi Christian Assembly pawlpi ah 2025 adingin nupa kop 18na Mangkuak le Lunpite hangin na tungah lungdamna hong ko ung. Topa Pasian, a nu a pate uh sung pan a suah ni uh a kipan sihna matnate ahi zongin ah, aw Topa Pasian, accident theihna a pawlpawh a tuamtuamte lah hong cing nong kepsak a, zi nei thei pasal nei thei dingin na tate nong thupha nong piaksaknate hang lungdam ung. Tuni pumkhat suahnate hong nei thei dingin ah ka kiciam hi cih ngamgiapna, numei khat ading pasal khat adingin numei, pasal khat adingin numei a kiciam ngam mah bang numei khat ading pasal kiciam ngamna, nangma nong ngot kote sungah, aw Topa, khentat ngamna, itna nong ngotnate hang lungdam ung. Tuni Pa Pasian, hih nupa thak innkuan thakte thupha hong piaksak in. Neih le lam kicingsak in, suan le khak thupha hong piaksak in. Pa Pasian, tu le ta tampi hong piaksak inla, cimawh meigong tagah daipam mi tampite adingin ah thupha hi ta uh hen. Topa Pasian, tuni a kipan hih nupa innkuante tonpih paipih inla, Abraham, Isaac, Jacob-te thupha na piak mah bangin, mite in hih nupa innkuante a muh tak ciangin ah, Pasian in thupha piak nupate hi ei, Pasian thupha piak innkuan hi ei ci-in ah teci a panna innkuan hisak ta in. Na hoihna a kilatkhiatna, na vangliatna a kilatkhiatna, na citna, aw, na cit mahmahna a kilatkhiatna innkuan nupate hisak ta in. Nazareth Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni hih lai mun amaute itin ngai-in hong pai lawm le gual, khuapih tuipih, u le nau, beh le phungte a kipan, pi le pute, nangma nasemte in ah lungsim kikhat in ah, tuni a pumkhat hong suak, na mai-ah kam kiciamtuahna hong nei, aw Mangkuak le Siamah Lunpite, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Na minthanna, na vangliatna kilatkhiatna nupa innkuante hisak ta in. Hehpihtakin hong dingto unla. Pulakna hong nei ding hi. Tuni December ni 26, 2025 ni-in keimah Reverend Dal Khan Lian in Zomi Christian Assembly biakinnpi sungah Tang Thang Luah Mang le Lian Ning Sian Lun Pasian mai, a mi siangthote mai le tecite mai-ah Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh pumkhat ka suaksak hi. Pasian in a gawmsa mite kuamah in ah khen kei ta hen. Amen. Amen. Nakpi tak lungdam hi hang. Na paisuk nai kei unla, hih danin ka hihsak tektekna pen bang hiam cih leh tuni a kipan amau gel a ton ding hi a, a ut uh leh zong seng tawh kipua ding uh a, a ut uh leh zong kilenlen mai ding a, biakinn sungah zong usher-te kiangah ko ka tut nading uh tutna nih hong vaihawmsak un a cih uh leh, a kikhopkhopna mun uah usher-te zong vaihawmsak ding hi ta, bang hang, amau pumkhat hi ve. Tua hi tak ciangin ah midangte peuhmah, pi le pute, nu le pate a kipan sia siamahte in hih pumkhat i kikalah ei a kisap lohna munah va kihel ngawp nawn lo ding hang a, amaute suakta takin ah leitung a uk ding, a nuamsa ding, thupha suak ding Pasian i ngaihsut geelna sa sungah lawtlak tak suakta takin ah a paikhop a tonkhop theih nadingun ah i vekpi in ah a khahkhawm ding hi hang. Halleluiah. Tua dingin ah Topa'n thupha mimal khat kim hong pia ta hen. Tua man khut beng khawm ziahziah ding hang a, Mangkuak in ah Lunpi a it mahmahna, melhoih a sak penpenna, ngaih bang a sak penpenna mun hong napsak henla, hong kawisak hen aw le. Khut beng tawh muak khawm ziahziah ni ei. Mangkuak. Ei, nakpi tak lungdam. Siamah Lunpi in zong a u mane. U aw, hih teng mah, amah hi hong suai ngaungau ing, hong suai ngaungau ing a cihna mun mate. Hong napsak henla, mipite khut beng khawm ziahziah lungdampih ding hi hang. Ei, nakpi takin lungdam hi hang. Tu bansiah, a bansiah khempeuh amau vaipuak hi ta ding a, mate. Amaute khut khat tawi, khe khat khai bang na tonkhawm, na paikhawm ta hen. Jesu min tawh i khahkhia ngiat hi. Halleluiah. Nakpi tak lungdam hang ei le sia siamahte, nute pate, pite pute tungah nakpi tak lungdam hang. Mipite mimal khat kim tungah nakpi tak lungdam hang. Khai le hih lam zotsak kik unla. Kamciamnate zungbulh zong kibulhsak khin ta, tua khit tak ciangin ah, laidal tawh maw, letmat thuhna hi ding a, letmat thuh hun hi ding a, pawlpi khat i manin ah, a diakdiak in ah hih i certificate pen gambel hi mawk i manin i tate a ding zong tangthu hoih mahmah khat suak ding a. USA khawng Aussie khawng i tun tak ciangin ah official in hong kizangsak, hong kizang lo mai thei. A yang tua hun tak ciangin ah i tu i tate tungah biakinn ah ko Pasian theihpih official in ah pumkhat ka na suahna uh hi. Aussie court te na hi zong USA kumpite hong sansak kei phial zong ko a dingin ah hih pen ka tangthu i cih theih ding hi a. Zoom ah bel kizang thei lian lo in ah, tua i manin ah UN Zoom ah maw taw, UN Zoom khawng ah bel kizang thei in ah, kumpi Zoom te ah pen kizang thei lo ahi zongin ah, biakinnpi sunga sa i thu ngekngek ahih manin ah tua zong i letmat tawh kisai mate, tua kigen pak hi ni in ah, letmat thuhna hun hi ding a, tua sungin ah phatna la hong saksak ding, kitenna pumkhat suahna thupha paihna la hong saksak dingin ah, kumpi le deihno le kumpi in ah thupha paihna maw taw, nupa thakte a dingin ah la hong saksak ding uh hi. Khutbetna tawh nasia takin muak khawm ziahziah ni ei guai. Kumpi le deihno hong pai vo le. Khutbetna tawh muak lai ni ei guai, phatna la sa dingte. Kilawm hi sa hia le guai, tuni a pumkhat suakte. Kilawm sitset maw taw. Danin a vantung pan hong tuaksuk phial na hi ua, na ci veng maw inn tungah. Mangkuak bang pen thei lo diktak e maw. Nai 2 nai 3 mah tukhawm khin in a piung in a. Hong na kizep luai ciang a hoih lua mahmah. Na sia lua hi lian mate. I wifi khat veivei kitat zel thei kha in maw, i biakinn ah. I biakinn tegel ahi ei tua pen tu sung teng mate. Ei kitat loh ding thupi lel ei maw taw. Na kilen tinten lel un la maw taw. Tua dan ciang i sep thei om lo napi in khua lamate ki-en se mate. Nupate zong a ki-en zaw i om leh mate, Pa Paute nupa hi tengah i piahsak dan a mate. A en zaw pian i om leh pen a hih thei a nei khol lo napi in a mate. Numei na pasal et pian leh pen amah khong nei gige thei maw. Ei zong i sep thei om khol lo napi in, kici pian se ai maw. Tua zong nupa thakte a dingin lesson khat hi ai mate. Tua sungin a certificate piak nang nei ning maw? A ngah dia, phamawh kei leh. I media-te thupi mahmah, muhbawi neih tak ciangin ah, a hih theih zah un mate, hong pai tangtang in a thupi mahmah uh ei. Lasa dingte na sak dan ding, na tawp dan ding khawng maw, na kigen khol vo. Kompi bang maizum lua ci dan. Tangval no lai khawng, mi mai-ah i din ceihnak khawng golgawp den mate. I khut koih nading khawng kithei lo de. Napkhem khawng na kikheukheu thei ci dan mate. Ai, khut beng na tawh muak khawm zenzen ei. A sanna ci ni. A kitat tawh kibang ding in ah, na sel lai ding hi maw? Kitat kha tawh kibang zel ding hi maw? Ko amau tawh na tu khawm kai ciang mate. Lametna bang kei tak cei kici hun khawng om ngom leh tua i la in ah lesson hong piapia hi pai. Hong lem lo ding hi, tua mang tak ciangin ah lem ding hi, lem in cia kici toto ding maw taw. Tun maitai mahmah veve veng mate. A lem loh le zong maitai ding maw, maitai lo ding ci pen i tel ding hi ngiat maw taw. Tua tak ciangin haksatna buaina hong om le zong maitai takin a yinsai ngiat ding. Tua pen tuni lesson i pah lian ei. Amen. Khutbetna pia ni ei guai. Zaknop takin ah nupa thakte thupha paihna la hong saksak Kompi le Deihno zaknop mahmah ei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le letmat piakna kong nei ding a, mipite in ah khutbetna hong piaksak vo leh. Lungdam hi. In ah ken ka hun tawmcik khat Pasian kammal pulakna hong nei ding ka hih manin ah na tutsak kik vo leh maw, tawh nakpi tak lungdam hang. Na kilen tinten unla na kikhah nawn mahmah kei vo leh. In ah Mangkuak le Lunpi, Siamah Lunpi, nakpi takin lungdampih hang. Topa Pasian nupa hoih, innkuan hoih, Pasian minthanna kilatkhiatna innkuante suaksak ta hen. Diakdiakin ahi bangin nupa innkuan i suah tak ciangin ah inn tungah siaten kitutpih zelin hun limci tak hong pia uh in ah tua lai munah zong i Topa hong tatkhiatna, hotkhiatna thute a kipanin ah kikumkhawm in ah lungkimhuai penpen dingin ah Jesu khephung zuankhawm thei, thu ngenkhawm thei in ah, tu laitak si leng leitungah mopawi i bawl hangin ah si zenzen leng vantungah i Gumpa i Topa Jesu tawh mopawi ah i kihel kha mah diam cih thupi mahmah ahih manin tuni in ah leitung bekah mopawi a bawl hi lo in ah i Topa Jesu hong pai kik ciang zong tua zipipa hong pai tak ciangin ah vantungah mopawi ah zong kihel sinsen dingin ah, gupngahna kitelnate zong i neih theih manin ah hihte khempeuh i Topa hehpihna hi ci-in ah i Topa Pasian min i phat masa hi. Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Khai le tuni Lai Siangtho amau a dingin ah a diakdiakin ah kong sim nop mun khat hong sim ning in ah, Paunak a lian 5, a neu 18 le 19 hi in ah, nupa innkuante adingin Pasian kammal i ciapteh theih dingin ah tua hong pulak nuam ing. Hong simsuk ning ei. Tua ahih ciangin na zi tawh lungkim inla, na tenpih numei tawh lungdam in. A ithuai a ngaih bangin ngaihsun tawntung inla, ama ngaihbanna tawh lungdam in. Ama hong itna tawh lungkim in. Topa Pasian i simkhiat a kammal tuni a kiteng thakte adingin a diakdiakin ah thupha hong piaksak ta hen. Leitungah a suakkhia khempeuh in ah pasal nei thei lo, zi nei thei lo. Pasal neih hun a tun ma, zi neih hun a tun ma in ah, hankhuk hong zotsan zong mi tampi tak om in, hihte lakah tuni in ah zi nei thei, pasal nei thei i cih pen thupha lian mahmah i sanna khat hi ci-in ah kei bangin ka mu hi. Paunak sungah zong zi a mu zote in na hoih a mu hi a, Pasian maipha ngah hi ci. Pasalte bek hi lo in ah numeite zong pasal a mu zote thupha ngah, Pasian maipha ngah in ah, kei bang ka nuntakna sungah pasal a nei lo, neu tungah kipan a dam lo cih diakdiakin ah ka nite nih innkuan sung bangah om in ah, unau sanggam teng lakah zong kilainat phadiakin, ki-it kingai phadiakin ah, leitung adingin ah, vantung i tun tak ciang bel dot kul in cin mate, Topa unau guk sagih lakah i teel hi lo. Committee in ah, thu kikum in ah, no innkuan lakah khat teitei tua ci ding hong kici leh hamsa mahmah ding, vaisa mahmah khat suak ding maw taw. Hi in ah ahi zongin ah, a hang zong i tel tuan loh, i theih loh, tua bangin ah pawlkhat Topan tua dingah a seh ci mai ding hiam mate, leitungah om in ah, ahi zongin ah tuni in ah pasal nei thei tan, zi nei thei tan dingin ah Topan hong damsak. Tua khit tak ciangin ah zi nei hun mahmah, pasal nei hun mahmah napi in a neih sawm kei lo zong om veve mate. Midangte bangin deihsak mahmah kei. Tua ciang hih zi neih theih, pasal neih theih i cih pen leitung ci le sa ngaihsutna ahih kei leh kideihsak gawpna tawh zong a piang khin hi lo a, tuni i gen nop bulpi pen a bel Pasian geelna sungah om in ah nupa pumkhat a suak thei hi hang cih tuni in ah a masa in pulak nuam hi hang. Halleluiah. Tua ahih man tuni in biakinn sung kitengte zong Pasian geelna sungah khat le khat hong kihisak, mopawi ahih kei leh naupangte pattahna khawng kigen thei zel. Mihingte i nuntakna sungah i neu tungin i nute phei tung panah kikhangkhia in ah dependent mawte, belh, beel cih i nute phei tung kingai maw? In ah tawmcik i let deuh tak ciangah phei tungah om nawn lo in ah, khut kilen in ah kimawl khawm ahih kei leh ton khawm pai khawm. A hiang tawm golto deuh leuleu in ah nu keng pai nawn dah mai ning, pa no na pai mai ve ua cih hun khat hong tung leuleu in ah 13, 14, 15 kim ah neu lai khawng bel i vak ding na le kei bang mo let ka let that ding ciang ka taten pa kei zong ci kei mawk in mate. Amau bang hih khawng a tu nuam uh ahi ve. A hang bang nu le pa tawh hong kingak laitak uh ahih ciangah. Dena ci mah bang tawm golto in ah a hun hong cin tak ciangah nu nang na pai mai, pa nang na pai zia uh, hong pai uh pai ni ci taleng nang hih theih lel ni cia hong ci hun om in ah tua bang hun i tun tak ciangin ah lai a siamte thukante na kan ciangin ah hawm kisakna mate, i nu zong om, i pa zong om, i sanggam laigui zom teng zong i kiang om napi in ah ahi hang kim kisak lohna khat na om in ah lungleng ciat hi ci. Mi normal khat ahi nak le maw, numei ahi zong pasal ahi zong in ah lunglen giugiau na ciang khat om. Tua ciah lawm mai nei lote bang khuadakdak mate, pawi khawngah khuadak pianta a hang pen lawm mai a deih luat man ci hi masa lo in ah lawm mai deih theih nading hawm kisakna pen Pasian hong bawl dan hi ci. Aw, Pasian tua a om mana ka kiciam hi, na zi dingin na pasal dingin cih ngam giapna pen tua Pasian in ah hong bawltohna pana hong pai hi ci. I nu le i pa phei tungah i kingak lai hun dan lungsim pua den hi lehang Tua mi tanu, mi tapa khat peuhmah kizui ngam, kibel ngam cih dadah kikoih lel ding ahi ve maw. Ka nu tawh kim ta hi ngei kei, ka pa tawh kim hi ngei ci kha ding hi hang. Ahi hang nupa hihna thupit mahmahna pen tua hangin ah pasal in a nu le pa nusia in a zi tawh pumkhat suak ding hi. Numei a ding tawh simsak leng, numei in a nu le pa nusia in a pasal ding tawh pumkhat suak ding hi. I pa tawh i nu tawh pumkhat ci lo napi in, cikmah hun a i kitheih ngei loh nungak khat tangval khat pen i ki-it i kingaih khit tak ciang pumkhat hong ci in. Tua hangin den ah hih lai munah zong gen hi hang. Khat veivei teek le pi lamten kikhah zo lo thei hi. I tanute hon pasal neih tak ciang a kahkah Zomi nupi tampi tak om hi mate. Ahi mah hi, tua zong itna hang mah hi. I tapaten zi hong neih tak ciang, oi, kei a ding mun a om nawn tam ci-in lungpatau khol kha thei i hih manin, i Lai Siangtho simna om bangin a ki-it ding tegel, leitung a nuamsa ding tegel, Pasian geelna bang a ki-it zah ding un, a nopsak zah ding un, a nopsak loh khak ding uh cih zong mate, tuni in ah lungngaihhuai ka sa mahmah hi. A diakdiak in ah numei lam nu le paten ahi zongin ah pasal lam nu le paten en bel teek le pi, sung le pu ci hang maw, no, a nih tuak in ah pute le lamsak kineh zo lo kici in ah, pute cih kuate, i tate a dingin ah a pute uh, ei a dingin ah i sungte. Pasian kammal tawh ci leng i zi nu le pa i tak ciangah i nu le i pa mah hi. Tua ahih manin pute le lamsak kineh zo lo cih pen i Lai Siangtho lian a om lo hangin ah nu le pa thumang lote, nu le pa samsiatte pen khuavak sunga mei kivak, khuamial sunga mei kivak kisumik tawh kibang hi. Nu le pa samsiate pen musa, va-akte a mit uh khelkhiatsak ding a, musa nete in ah a sa uh ne ding hi ci ahi zongin ah, nu le pa simmawh, nu le pa thu a mang lo a neu bawl peuhmah thupha ngah ding cih peuhmah i Lai Siangtho sungah khat zong om lo hi. Zomite paunak sungah pute le lamsak kineh zo lo ci in ah, en pute ci, hei, pasalte a dingah, ei a dingah i pute hi zenzen lo in ah i sung i pu hi in ah, a yang lam khat pan ngaihsun lehang, ei a ding i sung in i tate a ding a pu hi in ah, i Lai Siangtho a i ahih leh pumkhat hihna taktak thuktakin i lak a le i nu i pa mah ahih manin hih lai munah tua gen nuam hi hang. Tuni hong kiteng thakte a dingin zong tua i mindset sungah i Lai Siangtho i san ding tua hong deihsak ing. Tua mah bangin ah nute pate na zong ka tapa pumkhat a suahpih ding zi khat mu ta, Pasian in amah hawm kisakna, kei a nu a pa tawh nidangin ka phei tungah, nidangin kei loin papa kei zong ut hi den kei napi in, papa ci den napi in, tu-in ahih leh papa nang bek na pai mai hong cih sawtpi tak om ta i takteh, tu-in amah tawh khut kilenin a suk a to ah a paipih ding om ta i teh ci-in ah, nu le paten zong i tanu i tapate lungkim takin ah a tenpih pasal tawh, a tenpih zi tawh Pasian kammal om bangin a nopsak pen bangun a nopsak theih, a om theih nadingin ah, a dal i suah loh nadingin ah, tuni in ah mopawi ah hong pai nu le pate khempeuh zong Topa thain thupha hong pia ta hen. Tu hong kitengte zong hun hong sawt to le amau zong nu le pa hong suak ziau ding uh hi. Jesu in a makai ding tentan pia ngei loin, leadership tentan peuhmah nei loin, bang nei hi ta man? Discipleship. A nungzuite pen nungzui hoih a suah nadingun aman hoih takin a na hilh ziau hi. A khiatna bang tomcikin gen ni leng, nungzui hoih khat pen makai hoih suak ding cih pen Jesu in tel lo lel hi. Tua ahih manin ah nu le pa hoih, tanu tapa hoih panin ah zi hoih, pasal hoih a kisuah to mah bang a, mamo hoih, mate, mak hoih panin ah bang kahto lai ding hiam cih leh, teeknu hoih, teekpa hoih ah i maban tek ahih manin ah, tuni in ah a huam kim dingin ah tua gen hi hang. Tua ahih manin ah ei Kawlgam mite in kaikansin ci-in ah a kiteng tegel, Lai Siangtho in ni nawn lo khat a cih tegel, a nu tuak, a pa tuak paisan ngam in ah a pumkhat a suahpih ding a tenpih ngam, tua numei khat le pasal khat i nuntakna pen ei a taihuaite in ah kha thu ah, taksa ah, pumpi ah, a dangte ah i pankhop theih nading i hanciampih ding pen thupi mahmah hi cih tuni in ah a thakin ah hong pulak nuam ing. Tua hi leh Lai Siangtho simna pai kik leng, tua ahih ciang na zi tawh lungkim inla, na tenpih numei tawh lungdam in. Thuhilhna sung khawng ah zong, na khangno lai-a na tenpih na zi tawh, na pasal tawh a nuam thei pen om in. Leitung khang khatah na lawhtak ding tua bek mah hi ci ahi ve. I lawhtak ding Pasian in hong piakte lakah, Pasian i letsongte lakah zani Christmas ni hi-in ah a thupi penpen in ah a tapa Jesu hi. Tua letsong a sang dingin a kilawm lo kuamah om lo, mivom mikang i vekpi-a i up leh Pasian hong it takpi, kei hong pia takpi ci-a a sangte a dingah tua Jesu pen a kilawm lo om lo. A piapa tungah kinga. Pasian hong pia letsongte lah a lian mahmah a tapa hong pia in ah, tuni in ah mopawi ni tawh a kizui in ah ka gen nop in ah, Pasian hong piak letsong, leitung a dingin letsongte lakah i pasal i zi hi. Topa'n mimal khat kim a thakin hong hopih ngiat ta hen. Na pasal na zi pen Pasian hong piak letsong hi. Pasian hong piak thupha hi. Tua hi tak ciang na pasal tawh na zi tawh leitungah a nuam thei penin om in, tua bek mah na lawhtak ding hi ci ahih manin, na pasal lo, na zi lo tawh nopsakna taktak om lo cihna hi pah hi. Topa'n mimal khat kim a thakin hopih ta hen. Na khangno lai na tenpih na zi tawh, na khangno lai na tenpih na pasal tawh a nuam thei pen om in. Kitenna a pualam ahih leh a pualam ahih manin lungdamna taktak kingah lo ding a, inn pualamah i lungdamna pen lungdamna lang, nopsakna lang, nuihna lang, thupha lang a lang bek hi den ding a, ahi zongin pumkhat hihna, tua nupa innkuan pumkhat sungah i nopsakna, i lungdamna, i lungkimnate pen zaza a cing a kim lungdam lungnopna taktak hong hi ding. Tua ahih manin ah lai-at siam khat in ah innkuan thu lamah expert ka sak mahmah tuni dong dam lai in ah Reverend Van Lal Zuat a kici Zosuante lakah thugen le damtakin gen hiathiat napi in thu a kan zo mahmah khat hi in ah, aman Mizoramte i background tawh a genna munah a diakdiakin na pasal na zi tawh thu hoihtak na ngetkhop theih thupi mahmah hi ci ahi ve. Malaysia khawng a diakdiak Zomite ding tua pen challenge lian mahmah hi in ngaihsun ing maw. Kei a kipanin ah a lai-at na sua bangci zen hiam cih leh, mi zi khat tawh, midangte zi tawh thu na nget ciang, biakna na piakkhop ciang suakta mahmah napi cin, na zi tawh thu na ngetkhop theih loh pen na piahtana hi ci ahi ve mah. Na pasal, midangte pasalte tawh ka cih tak ciangin ah biakna sungah mate, lawp mahmahna a diaka lamna dianna sungah Zesia pawlpi bang khuliangah a lam a diang Topa min a phatte hi hang. Midangte tawh suakta napi cin, na pasal tawh na zi tawh phatna lamna dianna sungah na suahtak theih loh pen nang a dingin ah na buaina lian mahmah khat hi ci. Tua hi tak ciang tuni nupa thakte zong tua a genkhol pah hi hang. Khut kilenin thu ngetkhop a kul leh i pasal i zi tawh a ngenkhawm thei dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni a kipan biakinn i zot leh zong dena i gen mah bangin i kikhopkhopna munah kilen lenglenga kikhawm theih i hih ding nakpi tak thupi hi. Lawhcinna lianpi i cih pen sum le pai, neih le lam, inn le lote hong hi masa lo dinga, lawhcinna i cihte pen tuate tung pan hong kilang ding cih pen Topa hong gelsak hi phot hi. Halleluiah. Tua bang innkuan nupate sungah pen Pasian itna, Pasian hehpihna, lei thuphate in ah a nungzuih ding pen Topa hong kamciam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hiah i Lai Siangtho simna tua ahih manin na zi tawh lungkim inla, na tenpih numei tawh lungdam in. Topa hong piak letsong, leitung khang khat i dam sungin i nopsakpih dingah hong piak pente tawh i lungkim zawh, i lungdam zawh leh Topa geelna sungah a paipai hi ding hang a, tua pen Pasian hong gelsakna lampi i zuihna zong hi pah hi. A nuai-ah a ithuai a ngaih bangin ngaihsun tawntung inla ci a diakdiak kiteng thakte ding thupi sa mahmah ing. Deihtak a i kizep, meikatte tawh i kizep tak cianga kinasia heuhau mahmah mate. Pre-wedding khawng mah kizaih ciangin ah i computer siamten deihtakin i civom khawng la kiasakin, mataw, hi na a hoih thei pen dia vantung mi tawh kimang dia hong zem hi. Ahi hang i kiten hong sawt pian leh inn sunga ding khawng hong buai pian tak ciang a diakdiakin zite bang inn sung deihtak a ngaihsut, a lungsim a tan semsem le amah hong kipuah zo lo semsem thei khat veivei. Ang tua lai munah zong Numeite zong a pilvang thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. A hang inah thupi hi. Innsung kin lua, vei lua, thanuam lua i cihte khawng khat veivei ei lam bangah i laizang zong om mawk hi ven mate. Nik sing tenden cih pen nang sem den le zong lang senpi khin lo sam lo mate. A nik sing ten to in thanuam takin na sem hi. Thanuam takin na sem, nik sing ten na deihtak kipei vengvung kei den ding inah Pasian i a piak a pasal i lungkimna lungnop nading hong kan kei le zong lam khat panin a tua zong a piahtana mahmah hi kawikawi se. Tua ahih manin ah i Pasian kammal zong kilang lekak kila thei peuhmah lo. A lang tuak a tonkhawm ah i lak theih ding thupi sa ing. Tua ahih manin ah innkuan sunga dingin ah zite bang pen a ngaih bangin ngaihsun den in, ngaih bang den hi ci leh bel nuam ding hi inah mate. Ngaih bang den ding hi ci lo. A ngaih bang, a ithuai bangin, a ithuai a ngaih bangin ngaihsun tawntung in ci. Tua hi leh tua ngaihsun in ci. Ahi na leh den inah lasa ding, hih lai munah kumpi le deih nawn langsak sawm inah wifi hong lem lo va dai ve maw. Den a cih mah banga hua lam kian kei pong i sep thei la om ngei lo mate. Tua pen mipite vaipuak i sei ve. A kituak a zong lasa thei lo napi in laisak cianga ei khelhna hi napi in music te kian phei se ci dan pian mate. Amau i sak laitak a i taih laitak kua khialkhial a bang ci lawmlawm cici napi in i sak taktak ciang khial teitei ciang i khialh tak ciang amau mah kian se mate. A taktak khial taktak pen ei hi napi hang inah maw taw. Hi inah tua tak cianga amah den mahmah zong lesson tampi tak hong laksa ing. Ngaihsun in cih tak ciang i ngaihsutna bawl ding ahi ve. A wifi pai lo pen wifi cih ziau tawh a kingah hi lo ahi cianga koi a patna panpan a password a phan ei ci ahi zong mate zon kik ding hi inah tawmvei sung kibuai limlim ding cih pen hiah en hiah i mind pen setting i bawl ziau ding ahi ve. I Lai Siangtho a gen pen hi hi. Mindset i cih pen hiah setting bawl ding, hua lam piahtana pen kibawl pha thei nawn lo ahih tak cianga tua ahih leh hih lamah i bawl ding. Hua lam et kul seh lo a hih lamah ngak lel ni ei cin na bawl ziau leng maitai taka kingak thei. Nupate a ding zong thupi mahmah hi. Ka lamet hong bang kei si cia, lamet sang peuh na cing ni nusia mai khong phiat ngei mel lo na hia le a cih phial le zong mate. Lamet a bang lo bek hi inah na lamet a bat kei le nang bang ci ding, na mindset nang tua na ngaihsutna na bawl ding ahi ve. I Lai Siangtho simna hih lai munah a ithuai a ngaih bangin ngaihsun tawntung in cih pen mindset a gen hi gige hi ei. Hong ithuai nawn kei a hong ngaihban nawn kei le zong, hong kizep biaubau nawn kei le zong nang lam panin a ngaih bang banga a mu thei ding mit nei na ci ahi ve. Topa thakin hopih ta hen. Ta hong nei ding, a gil khong gol ding mate. Ina ithuai semsem, ngaihbang semsem hi lel ahi ve maw. Nang lam pana kisai hi lel hi mate. Ei lam panin a kawng tua ciah pha den ding, a ban khawng hua ciah pha den ding, puankhui pai ciangin ah puan bang val zaw den ding cih khawng ahi leh bel phun nading hong tam ding ahi ve maw. Nidanga kiten cil khua puankhui sak lai-a pen bel kaih tawm cik a cingsuk ziau pen ta nih khawng neih tak cianga khui tak cianga a vekpi dingin a puan ban khat bek khawng bang cingpan cih khawng om thei mate. En le cu tun siamah siamah Lun Bia a ban khawng hi ngikngek sai ve maw. Mate, ahi na le mangkua. Ai ang na, nidang ciang i dana hong kizup zitzet nawn kei a, puankhui tak ciang kaih khat bang hong bei phial le zong mate. Tua tak ciang bang ci ding ci ei, tai Lai Siangtho in a ithuai a ngaih bangin bang ci ding, ngaihsun ding ci. Ahi lam bekbek focus lo dingin ahi lam bawl ziau ding cihna hi ve. Topan hopih kim ciat ta hen. I pasal i zite a dingin hih mindset mate, hih teng lian gen nuama hih teel hi zen ing ei. Innkuan sungah, pawlpi ah, i minam sungah e, i khel theih loh tampi tak buaipi a cilphuan kai lianga a gena nituma, a phuna nituma, a thuma nitum i khak ding nak lauhuai mahmah, i khantoh ding nak kikhaktan lua. Leitung a miau mahmah Bill Gates pen thu khat kidong hi ci. Khantoh nadingin bang ci-in ah college sang naupangten thu a dot leh kammal khat bekbek gen ah focus ci ziau hi amah. Na focus khial ngei ken ci. Nidanga dana hong zum zitzet nawn kei le zong, nidanga na mitkha bekbek tawh a zum zit bek, a zum zitzet bekbek focus den kei leng hong lem hiau lo ding hi. Na focus khial lo ding. Tua hi leh hih nang i khel tawm thei lo pen en nawn lo dingin ah, nang i khel thei na lungsim lam en dingin na focus laih ziau ding. Siang gen leng i kum bang upat ding khong kikhaktan thei vet lo e maw. E kum lungdam bawl i bawl siala siang gen leng i kum a cin ding. Kum dak i bawl siala i kum a khangkhang hi lel ahi ve maw. Ut a ut ta kei leng. Heh kei phial in ah ka kum a khan ding ut keng ei, tukum kum thak hong pai mahmah kei ning i ci phial zong a, na pai kei zaw kum pen na thak veve ding, na kum pen tam deuh veve den ding. Tua ahih leh tua tam deuh den ding naite a cheng neh bang hi tai cih se pen i neu lai a, time and tide wait for no man ci ve maw. A cheng neh di lu kum a sawng cih khat om ai ve maw. Nang na phunphun zong a tui pen tuipi bek kisat ngei mah kisatsat lel ding. Leitung zong kipei ngei mah kipei ding ahih tak ciang ni zong a tum ngei a tum ding ahih man a, ut in ut ta kei leng i kum i khate pen na paipai, tua tungtawn a bangci i melte i talte hong kolh, i samte hong pulh, maw taw, i vunte hong vuai. Tuate pen ei khaktan theih hi zenzen lo. Ahi zong Pasian kammal in ah a ithuai a ngaih bang, numeite a ding na pasal pen a zahtakhuai, maw taw, a thupi bang a ngaihsun den ding, ding a kam i kiciamsak ziahziah mah bang a, ding a i kamciamna bang pen thupi mahmah i kiciam laitak maw. Hi in ah, hih i nuntakna sungah tua thute hong nungta suak a, kiptak i let ding thupi mahmah ahi ve. Tuni a kipan mailamah siat ni nop ni ah, zawn ni hauh ni ah, nat ni dam ni ah, negative le positive kigawm lianlian, a nuam le a nuam lo kigawm lianlian, a nop ciang bek hu hu ci hanan ding cih pen inn pualamte ahi ve. Innkuan sung lo nupa pumkhat ahi lo ti ahi ve. Birthday bawl khop a nuih khop lingling cih khong pen a inn pualamte ah nuam mahmah. Party pai ding cihte pen a pualamte ah. A yang innkuan sung nupate a ding pen, ya, tuni a kipan mailamah siat ni ah, nop ni ah, nop ni bek hi lo, siat ni tawh kibehlap. Hauh ni bek hi lo, zawn ni zong kibehlap. Dam ni bek hi lo, nat ni zong kibehlap. Nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Halleluiah. Kithupi simna pen thupi mahmah hi. Kithupi simna pen mi khempeuh in ah i lunggulh penpen hi. Sihna in hong ken mateng Pasian deihna bangin na pasal dingin, na zi dingin ka kiciam hi, i cih pen thupi hi. Tua ahih manin ah tua khempeuh a nuam thei pen in ah i nupa nuntakna innkuan sung i neih nadingin en i mindset bawl ding hi hang maw. Mindset bawl lo pawlkhat om ahi ve. I teng khin, zi nei khin, pasal nei khin, nungak banga na kilanglang nuam lai a mindset lam ahi ve, tua pen kibawl nai lo hiah. Siang gen le a lawm ngaih lui, a lawm ngaih lui numei pasal ten zong, na pasal na zi tawh om peuh in na mel mahmah zong piang nawn kei. Na pasal a ding hi ta cih loh phamawh, na zi a ding hi ta cih loh phamawh hi ve. Ahi hang khat veivei ei teng lak bangah bel om peuhmah kei ni na, ahi na. Hi na. I om leh zong i om loh ding thupi hi. I pasal a ding, i zi a ding. Mawte, ken thupi sang hi pen. Ka gen nop in bang, mindset a gen nuam lua ka hi ve leh. Zi nei khin, Pasian mai le tecite mah kiciam kei, nui hemham. A mindset na kibawl peuhmah lo. Zi nei banga na kituat thei lo. Pasal nei banga na kituat thei mahmah lo. A dilpi i om khak ding a lauhuai mahmah hi ve, a diak dia Malaysia bangah. Na mindset na bawl nai kei, pasal nei nai dah ve, kicih huai ahi ve maw. Tun bawl khin huai tak cianga ka kiciam hi cih ngamgiap nadinga hih tengah mindset lamah kibawl khit ciang, nungak mel hoih, tangval mel hoih tampi hong piang mah inteh, ahi zongin ah cinah i bawl khit tak ciang amau pumkhat hong suak ngam uh hi. Tua ahih manin ah Paul in bel numei pasal thangtatna tam lua ahih manin ci, kha thupha tampi tak a na sang khin, a kam tuam a pau ziahziah khin Korin khua pawlpi mite a laikhak. A piangthak nai lo tei peuhmah lo. A bangci kei zau nei vuat. Tuithang pau in ci leng tazau kei. Mate, kua pasal ci om lo, ci lam lo, kua zi ci la om lo. Pawlkhatte bang na pa zi neute tawh na mawh kha zenzen uh hi ci lai ve. Thu-um mite sungah piang ahih tak cianga, tua ahih tak cianga hih bang zelzul dinga Topa in eite hong sap hi loin, let everything will be done in orderly and decently ci ngiat Paul in. Ahi zelzul ding hi lo, na khempeuh ahi sinsen ding hi ci. A diakdiak a tua thu tawh a kizom a gen hi. Tua tak ciang kei bangin na tang om zawh kei uh leh, Paul pen zi nei lo pa hi. Ahi hang kitenna thu thuktakin gen citaka gen hi. Kiten khit nungsang, Lunpi, ahih kei leh Mangkuak, na zi a na piangthak lo, thu-um lo mi, Lunpi man kei Kawlgam a khangkhia ka hih tak bohdah mah ko. Hih Malaysia khong ka paina Sunday school siamah khong ka hih ciang ka um taktak pen bohdah mah ahi ve. Hong ci kik phial ahih leh zong kiten khit nungsang Paul i genna kikhen nawn lo ding ci lel a man. Kikhen nawn lo ding. A pasal thu-um mi taktak ahih nak leh ama hangin a zi pen thu-um mi hong suak ding hi. Halleluiah. A nihna ah, ya, Lunpi in, U Mang, nang bel, ahih kei leh Mang, i kiten sung kong cih pak hi kei, Khristian zong hi keng mate. Tua na Jesu cih zong um mahmah keng e, hong cih kik phial leh zong, Paul in bang ci, na kikhen lel o tua dante tawh. A hang bang, i Lai Siangtho sungah a kibang lo hakkol puakhawm lo ding cih khawng om hi ven maw? Pawlkhat ten ihsukin a tua khawng peuh tawh kimehkak kha thei hi. Nupa kal ah tua kingah lo. A zenzen a na piangthak lo, Pasian a um lo ahi zenzen leh zong kikhen kul lo hi. A numei Pasian mi manta ahih nak leh numei hangin a pasal pen thu-um mi hong suak ding hi ci ngiat. Halleluiah. Topa Kha Siangtho mimal khat kimal thakin hopih ngiat ta hen. Hihte Pasian kammal en, i um a i um kei zong a leitung a kipei ngei a kipei ngei mah tawh kibang. I um kei zong a Pasian kammal pen leipi vanpi a mangthang zongin ka kammal sut khat zong mangthang lo ding. Tha i ngah a i ngah kei zongin, amen i pia zo a i pia zo kei zongin a kammal pen kilaih ngiat lo ding hi mai. Tua pen tuni in ah nupa thakte a kipan i vekpi a dingin ah a pulak khawm hi a, halleluiah. A hangin ah tun tak ciangin a khauh pianpian ko sia tawh hong pulak zel hi ung maw. Tua ahih manin ah Paul in ah ahi zelzul in om kei un. Zi nei lo pa hi. Kei bangin na tang om zo leh, na tang ngawl zo leh hoih hi. Hong nawngkaisak ding om lo. Ahi hang na tang ngawl zawh kei uh leh pasal in a zi ding tuam neih henla, zi in zong a pasal ding tuam neih hen ci ngiat. Topa minthanna ngah ta hen. Tua tak ciangin zi neih pasal neih nupate lupna pen a siangtho hi. Ahi hang outside marriage i cih limlim, nupa kizopna, numei pasal kizopna pen Topa kammal tawh kituak nawn lo ahih manin, tuni in ah i vekpi in ah hih pen thupi takin ah i lak ding. Hih lai munah zong nunghakno i pawlpi ah teenager pawlkhat om zihziah, Zozote khangual pawl ahi na. Nakpi tak thupi mahmah. Mopawi sial in ah kigen kiaukiau dingin i bil sungah a tang ngiat dingah i deih hi. Halleluiah. Outside marriage cih limlim pen bang hi ta, ta? Mawhna. Mawhna le Pasian a kipawl thei a? Kipawl thei lo. Pasian in mawh nei mite it napi in ah a mawhna pen aman kih hi. Tua hi tak ciangah amah mawhna tawh kisukha thei lo hi. Tua ahih manin ah outside marriage i cih limlim, nu le pa kipawlna pen Pasian deih lo, a zakdah mahmahte lakah khat hi. Sodom le Gomorrah te a kipan thukhun lui lai-a mate tampi tak om kha ding hi. Tun tak ciangin ah kipawlak semsem in Halloween khawngah kipai-in kha gilote i thuneihna mun hi. Tua lai munah amau kua zi kua pasal cih mel om lohna mun. Ahi na, music ngaih mahmah deihtak thawn deldel a, bil khawng a puak tam dekdek a, a kihihna munah kua zi kua pasal cih kithei lo, suakta a pai khempeuh suakta takin tua bang ngaihsutna a neih nading uh a khanin kha gilote vaihawmna hi sitset hi. Ei biakinn te ah i soundte a ngaih deuh leh zong, i drumte a ngaih deuh leh zong, ei deihna bel i haksatna, i gilkial dangtakna, inn lamte ngaihsunsun nawn lo, i focus i khelh vet lo a, kei tuni biakinn ka pai pen biakpiakna lui ding ing ci i tel nadinga a kingaihsak deuh bek hi kha dinga, a kizinsak leh zong na kiangate na en kenla, na biakpiakpa Jesu na liansak in, tua leh na vangikte tuisuak ding hi ci i deihna tawh inn sung khawng a kizingsak bek hi dinga, ahi zong night club khawng a pualamah a kizinsak leh bel, a ut utte na kisawk unla, a ut utte na kikhoih un cihna, ko club pen tua dan hi, sum tampi hong pia un, piaktak hi a cihnopna hi kha ding hi. Inn nungakte zong songbox zang ziahziah hi, biakinn nungah maw, ko bang lampiang tawn den ka hih ciang uh a, ei a sang zong thum, thum deldel nop tuak mahmah hi. Ahi zong a sunga a nasem kha kibang lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei nupa thakte a kipan innkuante in ah i tel dingin Paul in ah a lampi zui lopi in innkuan uh innkuan nuam i lam nop hangin ah, mate, khitui kangzen in thu i nget hang zong i ngah nawn loh ding pawlkhat om hi. Tua ahih manin ah tuni a kipan blasau thak at ding hi ta hi hang. Laimai thak at ding hi ta hi hang. Tua laimai tungah ki-itna, itna tawh, itna in mawhna tampi tak khuh zo ahih manin lungsim takpi tawh na ki-it ding mah uh hanciam pen un. Tua zong mindset mah hi, ute naute. A lulu a automatic ang tung ding hi lo, itna pen lungsim takpi tawh it zawh nading pen hanciam ding ci ngiat. Halleluiah. Bang hang? Tua itna in mawhna tampi tak khuh zo, tua itna in khelhna tampi tak khuh zo, maisak zo, telsiam zo. Tua hi tak ciangah i laimaite pen bang tawh kidim ding? Maisakna, telsiamna, mah tawh, hehpihna tawh i at tang, i at ziahziah ding, i at ziahziah ding pen Topa in hong deihsak hi ci maw? Tua zong tuni ah kipulak nuam hi hang. Christian vive i manin ah tuni in ah, Sia Mang Kuak le Lunpite pumkhat suahna sungah amau a ding bek hi lo in ah eite zong mopawi om sial in ah nupa hoih innkuan nuam i suah ding pen thupi hi. Thupha i kipiak sian tua tah hong pulak den hi. Amau gel bek hi lo in tuni mopawi ah hong gel mimal khat kim nupa hoih innkuan nuam i suah kim ciat theih nading i cih sese pen i deihna bulpi in ah tua leitungah vantung ticket bek Topa'n hong pia hi lo in ah leitungah zong lawhcing ding, daupai ding, nuamsa ding, tua dingin ah Jesu leitungah hong pai ahih manin ah a lampi, a lampi i zuih kei leh zusa khawng zong a zawi, khangluite in a zawi tawn lo hi ve cin hong cihsak ahi ve maw? A zawi ah vaithang siah kei in khat peuh khawng a siah leng mate, zusa bang a thei ngei om leh kei bang hi tengah i biakinn ah zusa thang siah ding hi leng, ya pasuante pawl tawh kikum leng ka theuh kibang pian de ve maw? Khangnote mel thei lo ding. Zusa thang siah ding pen pulpit laizangah vaithang kisiah zenzen lo ding ahi ve maw? Zusa thang siah ding hi leng pen hih a kiute bang amau taikhiat hiat thei cianga vaithang bang a kiu khat ah kikhawh zilzel dinga, a hang bang zusa in zong painopna deuh zawi nei. Tua mah bangin ah thupha in zong zawi nei ahih manin ah hih pumkhat suah nite in ah hihte a diakdiakin a khauh phial zongin ah a kigen zel hi hang maw? Tua ahih manin ah a zawi a lampi i zuih i tot ding. Tua a zawipi pen bang Pasian kammal hi. Pasian kammal innkuan khat sungah i nuntak zia ding Galati sung, sorry, Efesa sungte, Kolosa sungte ah hong gen sitset hi. Tua ahih manin ah, tua Pasian tawh i lamkhop ding. A nuai-ah ama a ngaihbanna tawh lungdam in, ama hong itna tawh lungkim in. A nuai-ah na lungkim theih nadinga nang na mindset bawl masa in ah, tua na bawl khit tak ciang na mit tawh en na hih cianga ngaihbangsa, ithuaisa, tua in ah nang pen hong lungdamsak kik ding ci a nuai-ah. Halleluiah. Hong lungdamsak kik ding. Siang gen leng, it lehang a mel a hoih. I sakhawm sin dia, khat, nih, thum. It lehang a mel a hoih, mudah leng a mel a sia, phal lehang piak ding om a, phal kei leng piak ding om lo. Pai nuam leng nai cik hi a, ut kei leng a gamlapi, ki-itna in khum pen a, muhdahna in bang ci ta, a khat in kha. Tua a khat in a kha tawh Topa nupa thak dia kiman ei teng hong kisaisak vet kei ta hen. A kha cih limlim pen nuntakna khang khat bek nungta ding i hih manin, khang khat bek nungta ding i hih manin a kha innkuan i nupa kalah a khuan pia lo dingin i mindset bawl ding hong ci hi ei. Halleluiah. A kha vai na sa kei phial zongun i mindset bawl ding pen maw ei bawl ding i sitset. Renew your mind. Na lungsimte uh thaksuaksak un. I lungtang bel, na suang lungtang kong lakkhiatsak dinga, satak lungtang kong koihsak dinga cih bel Topa sep hi na. Ahi hang hih i lungsim, i mindset i khel ding bel maw, na lungsimte uh thaksuaksak un ci den kei ve Lai Siangtho sungah. Thaksuaksak ding, ei lam pana bawl tawm ding hileh kilawmsa hi. Tua hi ta ciang mindset, mindset i cih pen a pualamte i kammal ahi zenzen hang i Lai Siangtho sungah a dilpi a na om hi. Haksatna hong tuak, Pasian mi taktak le Pasian mi taktak lo a kitelna pen a innkuan sung, a bangkua sung Pasian bangzah taka amah Jesu sungah khangcing khin ci a kitel nadingin ama thuak haksatna tawh kiteh thei hi ci. Haksatna i tuah loh laitak bel mate, huih a nun ngei hong nung laitak singtehte zong a huan ngei huang dinga, a huihpi hong nun liantak ciang a bul a kip le kip lo hong kithei pan ding hi. Tua mah bang Jesu Khazih sungah hehpihna sungah thuktak tumin zung a kha le a kha lo pen bangin hong kitheisak ding hiam cih leh haksatna hong tun tak ciang. Haksatna hong tun ciang, lungkhamna hong tun ciang, gilkial dangtak i thuak ciang, aina, Pasian mai en zaw ni, Pasian mai zong zaw ni, midangte muan ding sang, Jesu kumpi muan ding hoih zaw hi cin lasa hi hang. I haksatna sungah i tuah thute nah, Jesu sungah kei bangtan kip, bangtan zung kha cih pen, tuate in hong kitelsak hi zaw hi. Tua ahih manin nupa innkuante i gen tak ciangin zong zetna tampi tak hong om kha dinga, sinna tampi tak hong om kha dinga, tun zong i vekpi inah sinna a nei vive hi hang. Na up kei leh tuni zingsangah hong paite zong a mopuan silh ding tuni Lunpi le Mangkuak mopuan hi tei sam hi ven. Nang zong a kici a mate. I puansilh ing mahmah om lo hi ven a kici kei zong om mai thei mate. Numeite bangin ah nungin tua khui ding i cih cih in ah om thei. A neu a lian tampi tak om ding hi. Maw, tua sungah zong a diakdiak in a hamsa mahmah zetna ahi. Kimuanmawhna cihte pawl pen kuaman hong theihpih loh khedap sunga suangtang tang tawh kibang ci ahi ve a tuak ngeite. Pasian hong piak nopte tua bang hi vet lo. A khat in a khatte ahi ve tuate. Ang Topa hong piak nop pen itna hangah a khum ngaungau. Halleluiah. Kiten kum la tam semsem, ngaihmel la hoih semsem, kitelsiamna tam semsem. Tua ding ang pen Topan a lam nuam hi. Halleluiah. Tua man ka tawpna dingin ah tua leh i nu i pate leh bang hang maw ki-it mahmah. Hun lo pipi khawng a kisawl kei in, pasal na ni nungzui in. Galkap khuan ciah pak khawng tawh kithuah ngei lo napi in, ka lawmpa lungtom ding maw, lungsau ding ci zong thei nai lo, pai, pai. Kiteng ding, nu le pate ana taka gawm. Ahi hang nu le pate thumangin kiteng in ah, a kingaikhol hi lo napi in, hong kitengteng in ah hong ki-it mahmah, hong kingai mahmah hi. Hih pen bang hang ahi tam cih ka gen zelzel a, ken ka tuat tak ciang bang hang hi kei, hun tampi la khawm uh hi. Halleluiah. Pasian it mahmah, Pasian tawh ka kizopna kip mahmah a cite in Pasian tawh hun tampipi la ngel ding hi. I honpia i phatkhop ziahziah nuam mahmah a, na lawm ngaih penpen tawh hih tengah na kimuh ziau a, mitsai na kithu ziauziau uh, zawlmit kipiak ziauziau tawh a lungkim zo kitawm mahmah ding hi. Inn nuai tuahsuk tak ciang nang Grab tawh zui ding maw, nang bus tawh ciah ding maw cih hopih nuam lo ding ahi ve, nungak tangvalte bang mate. Tua a hopih kei leh sim vet lo ding hi. Pasian na it taktak le Pasian tawh kizom taktakte nuntakna pen amah tawh mimalin hun tampipi la ding hi. Nungak tampi tak om, pasal tampi tak om, tunin na kikamciampih na zi na pasal tawh hun tampipi la in cih tuni i thukhupna ding hi. Topa mimal khat mah thakin nang hopih ngiat ta hen. I nu i paten pen lo kuan khawm, an uan khawm, tai thumthum bang lo kuan khawm, lamsiau khawm. Buktung, zazial, zatep, tuibuk muam, maibung tadi, buksak lamah maw, bukkhang lamah maw, bukkhang lamah pai zaw ni, kinialnial se lo pai. Sun meh awm tadi, nang na awm zaw ve, ken na awm zaw ning. Khat pai, sun an nek hun tai, hong pai ta uh. An ne, maibung kik dia, bung ni ei, nih niam pian tai, i ciah dia, ciah ta mai ni ei. Koi zang zaw ken singtawn khat hong pua ning ei. Nang sengah, sing hong pua uh, ka sing hong guan uh, numeite mah seng don guan. Tua pen kum khat bek hi lo, ni khat bek hi lo, kha khat bek hi lo. Ei bel kongtai khawngah nupa pipi kha khat a khat vei khawng kicheng pak ziau. Nupa pipi khat veivei, kha khat a khat vei, nih vei khawng staff room pan i zi kiangah a ciah khawng i om khak le tua kipan a ciahciah ding Topan thupha hong pia ta hen. A diakdiak Malaysia gam sungate bang i hun zat khop tawm lua mahmah hi. Tawm lua mahmah hi. Tua ahih manin ah i nu i pate ki-it ngaungau i cih pen amau sun le zan midang pha lo, amau nih gel kia lo kuan khawm, singtom khawm, na sem khawm, sun ni tumah amau gel kithuah den mawk uh hi. Tua ahih manin ah ut lo pipi khawng a kisawl napi in ah kip mahmah kho mahmah uh hi. Bang hanga tuhun tak ciangin ah, ahi na le kingai hang ci kei, i nu le pate in hong kham zo lo zawzen napi in, khawl phot dih vua, buh lah ngak phot dih vua mate, an lah ngak phot dih un kici kikham zo lo napi in bang hang khat veivei daupai thei hiam cih leh, kei muhna i hun zat khop tawm lua hi. Hun a tam thei thei zang khawm ding. Tuni a nupa thakte bek hi lo, i vekpi a ko pasate bang, i pawlpi bangah Monday ni family hun ding ci-in ah holiday in koih ngiat hi hang. Ko no ung makaih siasia mahte zong ka zite uh tawh hun tampipi ka lak ding thupi mahmah hi. Ka zite uh zong a pasalte uh tawh hun tampipi a lak ding uh, ka tate uh tawh hun tampipi ka lak ding uh thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh Pasian innkuan thupisak hi. Minam sang masa zaw hi. Pawlpi sang masa zaw hi innkuan. Eden huan sungah innkuan tawh kipan hi. Pawlpi om nai lo hi tua in. Minam om nai lo hi. Beh le phung om nai peuhmah lo hi. Tua man tua innkuan kilamdan hong man nak leh amau sung panin ah thusuan le khaktu le ta hong piang ding a, pasate hong piang ding a, pawlpi hong piangsuk ding a, amau pan hong kipansuk ding hi. Tua ahih manin ah tuni nupa thakte Topan thupha hong piaksak hen la, ei teng zong i vekpi in ah, i genna Pasian kammalte tungtawnin i tenpih i zi i pasal a ithuai a ngaihbang a zahtak huai in ngaihsun tawntung a, tua tawh nisimin i kalsuan den ding cih tha kipia hi hang. Nupa thakte ding Lai Siangtho khat hong sim ning in ah, ka lamet sang tuni hun sawn la dektak ing in ah, Siamah Lunpi zong pan naupangte it mahmah mate. Hih na pasal Sunday school siamahte tawh ko kim lo inah, hiah siamah Cingnute khawng tawh tukhawm nang lawm a nei takpi mah na hiam cih khawng a mate. Na sitsit hi ung maw. Hi inah nei takpi mah ngah ci ngamte thupi sa kai ve. A nei la bang, a nei lo la bang mate. Tua dan mialmual pen Pasian zong sa la sa lo, vot la vot lote Topan pakta lo hi. Ka kam sung man ka sakhia ding ci ai ve maw. Lawm a nei mai, ka lawm a hi ei ci pha lian ding. I nu i pa lak ngam ding. I lawm i gualte gen ngam ding, i sia siamahte gen ngam ding, thu ngetsak un. Mate, thupi hi tua pen. Tua ahih maninah siamah Lunpi zong nakpi tak lungdam hong gen ngam, lawm a nei mah ing ci mawk ai takte maw. Hi inah ko tua tungtawn zong kilungdampih ciat, pawlpi paninah zong siamah Muang i pai khin, tun amah hita mate, hiah i siamahte pawlkhat i khawngah, a min un gen leng kisuang kha leu ci. Ko pasate kampau kisiam lun khat veivei. Pasal nei hak luaute, zi nei hak luaute a cici tawh kibang e maw. A taitai khawng tawh kibang thei thu khawng gengen leng hi tuan kei. Topan na nak uh dih a hun, Topa timing pen kip pen. Halleluiah. Tua ahih manin Lai Siangtho tang khat thupha paihna kong sim ding a, amen piana ka hun a mansak hi ding hang a. Tua khit tak ciang inntekte hun pen khang khat a khat vei bek ahih tak ciang hawmthawh lo a nong zat nading uh. Siapan a man, a man ni zong hi lo a hun tampi hong la zong ci kha ding mate. Ahi zonginah kei man khit tak ciang hawmthawh loin hong la ziahziah unla, a ban a banin hong la ding hi uh teh. Khai leh nupa thakte thupha piakna Lai Siangtho tang sim ning ei. Topan note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topan note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla, note tungah nopsakna hong pia ta hen. Na khangno la na tenpih na zi na pasal tawh a nuam thei pen om in cih kammal amau innkuan bangkua sua tangtung henla, tekkun guaikun dongin nupa hoih innkuan nuam a suak dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah hi leh Sia David tungah hun khempeuh ap kik ni leh. Pumkhat suahna kitenna hong makaihsak inah Topa kammal tawh manpha takinah hanthotna ahi zonginah thupha piakna hong neihsak siapa tungah nakpi takinah lungdam hang. Topa in i siapa hong zatsak semsem ngiat ta hen. Nupate adinah tunin thu kingetna ahi zonginah, lakisakna ahi zonginah, Topa kammal kipulakna khempeuh inah amau innkuan thak lamna sungah thupha ahi ziahziah dinginah kammal khempeuh leihoihna a tu khaici Topa in hong hisak ngiat ta hen. Khatvei nupa thakte i lungdampihna in khatvei khutbetna piakhawm ziahziah lai ni guai. Mangkuak na lung a nuam ta hia? Na ngaklah mahmah. Inah zania ki-en tha veu kei ni cin maw? Lai hong khak uh e cia tua i kei le bel ka dot nuam mahmah mai ve. A hang pen kum thak ngak un in tutung pen a kinawh lua mahmah inah vai kizom to lua, Sani ni thunget tawh Nipi ni ah kikhawm ding, Monday ah ei ni nih ni kikhop tawh ahih tak ciangah kum thak tawh paito lai ding hiang cih leh ngak zo nawn lo hi mawk ahi ve. Tua hi mawk inah amau i lunggulh banginah Topan thukimpi inah tuni mopawi a bawl thei tun zi a nei ta hi ei Mangkuak in. Deihcia deihtak video kizaih unla ken zi nei ta na ci no. Tua ahih maninah lungdampih mahmah hiang Mangkuak ahi zonginah, Siamah Lunpi ahi zonginah, tu petpet in bel midang a hi nawn thei lo mah ta. Inah nang a hi mah, nang a hi taktak ta ahih manin a kikawikawi zo ding, a kinamnam zo ding ahi zonginah no tu le zong kitawitawi lel unla mate. In tua dinginah Topan thupha hong pia ta hen. Lungdampih mahmah hang, nuam mahmah hang ei. Tu-inah i hunte a baninah pai ni inah lungdampihna la ngai ding hanga, Tuangpi le Lulun tenah lungdampihna lasakna hong nei ding uh hi. Tua khit cianginah a zomah Mualbem khua paninah khuapih tenginah maw lungdampihna la pawl tua ngai ding hanga, tua i zawh tak cianginah inntek lam paninah mopa lam ahi zongin, monu lam ahi zonginah a om bangbanginah suakta takinah hun hong la inah thugenna, inntek thugenna hong nei ziahziah un cih tua a kimuak khawm hi ding hi hang. Khai le tu-inah lungdampihna la Tuangpi Lulunte a sam hi ni. Khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni guai. Hello. Lungdam e, tuni in ah i lai-ah ka zawl le Lunpite i siangtho kitenna mopawi ah kei un ah Lulun tawh lungdampihna, lungkituak itna cih tawh hong nei tawng e. Ka khelh uh leh zong, aw, a lungdampihna hi ve maw ci-in ah hong sangsiam un cih hi e. Ngai aw lungkituak, tungdam i ciamte, hu bang kho in sian tom a ciang suan ding. Tun le zua lungawisa, mu bang i kingaina, lo bang tul lo kum sawn ning bang khum hen. Ngai aw nang lo in, mah ciang suan ngam la, nun in nuam zong in al bang i dah zong maw. Sina gi bang khen lo buang, sam gi bang khen kei ni. Sian in siam hen nun nuam sawl bang hei ni e. Oh, hong ngai in. Hong it zaw ni. Nang bangmah hi ciang a tawntung in hong deih hi. Ka lungmuanna, ka thahatna, ngai aw nang le Jesu sung bek hi. Tu le ta pak bang tawi kham ding. Gam le minam a ding thupha i sak aw, hong ngai in. Hong it zaw ni. Nang bangmah hi ciang a tawntung in hong deih ni. Ka lungmuanna, ka thahatna, ngai aw nang le Jesu sung bek hi. Ka lungmuanna, ka thahatna, ngai aw nang le Jesu sung bek hi. Lungdam e, nupa sakte Topa in ah thupha hong piaksak hen la, tuni a a maitai dan un, a maitai tawntung a kinanuak lo i biak Pasian in thupha piaksak ta hen uh. Tha ngah, tha ngei maw, lasapa i et ciang. En lungdam hang ei, thupha paihna la hi mah bangin ah, nupa thakte in thupha hong ngiat ta hen. Tu-in ah, khuapihte tung panin ah lungdampihna la a ngaikhawm to suak hi ni. Khutbetna tawh muak khawm ziahziah lai ding hi hang. Nupa hoih innkuan nuam, innkuan nuam vangam malep ahi dingin ah, Mangkuak ahi zongin, Lunpi ahi zongin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu-in ah a zom a inntekte lam panin ah, mopa lam ahi zongin, monu lam ahi zongin ah, amau inntek hun hisak ding hi hang. Hong ding ding peuhpeuh i vekpi-in khutbetna tawh muak khawm ziahziah lai ni ei. Mingalaba. Mopawi ci le le, mah tawh, lungdam hang ei. Masa in ah, hih bangin ah, mopawi bawlsei nangin ah, hun hoih hun pha hong pia hi, i biak Topa Pasian tungah masa in ah lungdam ko masa hang. Mihingte in ah, ngel in ah, hong tangtungsak pen Pasian hi. Ei gel theih thu tawh a piang hi lo in ah, hun hoih hun pha hong piak manin ah, Topa gel ahi hi. Hih bangin ah, note mai-ah, Mangkuakte mo pumkhat suahna ah, hong dinseina in ah, kei hong kipulak masa dih tong maw. Ko pen Buansing beh hi in ah, ka pa Pau ahi, Pa Khen Do Paute tawh beh khat, unau khat bek hi lo in ah, ka innkuanpihnu mah tawh, Lun Khia Ki pianna pute zong ahih manin ah, kei i mah soisei lopi mah ta se leng, hiah nu le pa, ni le ngangte in ah kisin ing cihna tungtawn in ah hong dingsei suak ing. In ah soikhial om leh zong inn cina siapa cih mah ung in ah, i maisutte laih in ah hong sei siam un cih pulak nuam ing ei, kisin pai leng maw. Hih bangin ah pumkhat suahna om sei nangin ah, Mangkuakte amau nih hong kizop sei uh tak ciangin ah, nu le pate in zong phal takin ah mah tawh, Mangkuak ing in ah, ko innkuan bangkua sung in ah, phal takin ah hong piak man un ah, tu monute lam pan nu le pa le sanggam u le nau, melthei u le naute tungah masa in ah lungdam hong ko masa nuam ung. Tu khit ciangin ah, hih bangin ah, hun nuam i zat sei nang mah tawh, ei pumkhat suak ing in ah, ngel mah ta se lehang pen, siangtho kitenna hong neihsak, siampi hong sepsak ahi, hiah. Hih lai munah siapa, Sia Lian Bawi tung mahmah zong lungdam ing. Topa'n a zah tampi in ah mailamah thupha hong piaksak hen la, a khut zong hong palsak ta hen. Tu bek tham lo in ah, hih lai-ah pawi nuamtak in ah i bawlsei nangin ah, biakinnte suakta takin hong zangsak bek tham lo in ah, hong pai ahi hih lai-ah sia siamahte le pawlpi mimal kim tungah zong lungdam ung. Biakinnte nuamtakin hong zangsak in ah, a kicingin a tung hi ta leh a nuai hi ta leh mah tawh, deih bangin ah nong zatsak man un ah, tu zong lungdam thu hong ko nuam ung. Tu bek tham lo in ah, mote a picin theih nangin ah, amau nih bek hong pai velval le zong kilawm lo ngei ciangin ah, hih a nungzui mah tawh mo liahte ahi zong, paksehte, zungbulh tawite a kipan hong panpih, mo nungzui teng lawmte tungah zong lungdam thu hong pulak nuam ung. Tu bek tham lo in ah mediate tungah ahi zongin, biakinn zepsakte tungah zong lungdam thu hong ko nuam ung ei. Tu khit ciangin ah hih lai munah hong pai mimal kim mah tawh, khuapih tuipih, lawm le ngual, u le nau, nu le pa le pawlpi mi a kuamah sempo in ah, hih bangin ah ko tawh kisai o e ci ahi lo in ah, nong uap liailiai a nong pai kim ciat man un zong mipi tangtuam ka hih man un ah, lungdam thu hong pai mimal kim tungah hong ko ung a, a no pen pan a lian pen bel dong in ah, na vekpi tungah lungdam mahmah ung cih hong pulak nuam ung. Tu bek tham lo in ah, hih i pawi man khit ciang soikhawl leng mah tawh kilawp tuam cih tawng in ah, nek le dawn tawh kisai in ah mah tawh hong buaipih ahi, hong makaihsak ahi, nunhoih pa, Pa En Piang ahi zongin, tanu hong sepsak, a kuamah ciat maw, lawm le ngual a sem a bawl a ngim a tawlte tungah lungdam ung in ah, hih hun man ciang zong nek le dawn om in ah, voksa, ne seite nen, ne sei lote aksa cih bang om hi cih tu thuhoih hong zasak masa pak tawng maw. Nek le dawnte a ngim a tawl tanu hong sepsakte tungah nakpi takin ah lungdam thu hong ko ung. Mi mai-ah hih bangin ah soi ngei lo ahih manin ah, awk tuttut lai ahih manin ah hong theisiam un lan. Hih bangin ah mopawi bawlsei nang, i mopa thu maw tawm soisiam uh hi zongin ah a kicing in ah, a kicing kim, a tom kim cing maw tawm soi nuam ing. A mai tun papi hong hi ta ahih manin ah a beisa hun ah maw tawh a mai tangval lai hunte tawm khat soi pak dih tawng maw. Amau innkuan sung tawm soi leng. Amau pen ka pa uh Pa Khen Do Pau le nu, ka nu Man maw, Nu Awi Sian Mante sung panin ah unau amau ta pen liat, numei li le pasal li hong nei in ah, tu sung panin ah amah pen a u pen hi, Mangkuak pen maw, amah a u pen hi in ah, hih bangin soi ciangin ah khuapi vive a sei khin zong om in ah, a sei lo khat le nih hong, pawlpi sung pan ahi zong maw hong pai leng lawm le gual teng in ah tu hong a soi nuam kitheihsakna ci in ah hong soi nuam hi in ah, unau liat pha in ah tu sung panin ah amah pen a u pen hi in, tu teng panin ah Malaysia ah pen hih lai-ah Kampi le Deihno hong om sei hi. Tu lote pen inn lamah om hi cih pulak nuam ing. Tu bek tham lo in ah hih lai mun santakah bel le suan in ah, Mangkuak i maw, a ngangpite le a nipite innkuan zong hih lai-ah hong om sei ahih manin ah lungdam ung, angtang mahmah hi ung. Tu bek tham lo in ah nunote innkuan zong, ka nukhekte maw, amau zong hih lai mun santakah innkuan in ah hong om sei, hong kihel sei ahih manin ah lungdam hi ung. In ah tu bek tham lo in ah khuapih tuipih teng sempo zong nakpi takin ah ka lung uh dam cih, lungdam thu bekbek hi mai ei, lungdam cih lo ngal dang a dang soi dang zong sei tuan a hangin ah, tua ciangin ah, Mangkuak pen nidang lai bang ci kha liang hangin ah, khua a om lai in ah, sang hong kah toto in ah, ai cing a khuamuhsakna neihsei nang ci ahi zong ngaihsutna tawh in ah Kawl ah Cinguna va maw, a Tanluk pan kipan in ah, a nino Nu Sen, Ni Sente maw, Sen nute in ah, Tanluk pan kipan sangkah in ah om in tulai mun santakah hong khangto in ah Tanlian a kah dong le Mali a hong tun dong maw tawh, amau inn panin hong khangkhia in ah, a ninote in ah sep le bawl ahi zongin hong pantah toto in hong vaihawmpih in hong kalsuan topih ahih manin ah ninote tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah ung cih, a mai pulak tang mah in a ngaihsun lam ah tawh pulakna hong nei ing. Tua bangin ah nuntaknate hong pai toto in ah sang ka sumbawlnate hong pantah toto in, Mali pai sei nang cih hong lampite hong om ciangin ah Mali lam pai nangin ah hong ngel in hong vaihawm toto in ah hong om hi. Tu kawmkal ah, ai cing a Mali pai nop hang a lah sum le pai kicing om lo ahih manin ah, Mali pai sei nangin ah, Nilai tapa hi hong nusia khinsa mah tawh Kappu i thusiamna vaihawm siamna tawh Malaysia hong pai sei in Malaysia paina sum le pai beiteng sempo pen hong sik in ah cidam in ah Malaysia hong tung sei hi. 2011 in ah Malaysia hong tung sei hi. Tua ciangin ah Malaysia hong tun tak ciangin zong pen om nang khawl nang mi ngam mi lei ahih ciangin ah melsia u le nau hong zongin lai mun santakah Mali hong tun tak ciangin ah, U Paute maw, Siannu, Muangnute inn ah hong kiphualsa in innpi nong nei in ah, tulai-ah, amau ahi sei bangin ah hong bel hong omin, siannute upaute na hi zongin ah nuamtakin ah hong omsakin ah nasep silbawlnate, mabante, ngamsung lam sepna ahi zongin hong makaih to in hong kalsuan to pia ahih manin ah, siannute tungah zong, upaute tungah, mawnute innkuan tungah zong lungdam mahmah ung cih pulak nuam ing. Tu bek tham lo in ah tun zong mata, siannute pen Awsing Len ciang dong maw, tulai munah Mangkuak in pen innpi inn nei in ah hong om in ah hi, hong om hi. Tu siannute a len khit tak ciangin ah, ai cingah tavai tuan lo in ah hih lai munah maw, ngangpite innkuan ahi zong, nunote innkuan ahi zongin ah amaute lim le beel in ah, nuamsa in a utna peuhmah tawh om thei kawikawi in ah bel le suan in om thei manin ah amaute tungah zong lungdam mahmah ung ci hong pulak nuam ing. Hih dan hi in ah, amah i thu pen a tomin ah tua dan hi in ah, tu bangin ah Malaysia gam sung nasepnate Pasian in thupha pia in tuni ciang kalsuan topi in ah, hih bangin ah Lunpi tawh hong kisei in ah, tu in ah ei tengin ah a mopawite nuamtak bawl sei i hih manin ah hong makaih Topa'n minthanna tang tawntung ta hen. Tu laitakin zong pen tuni ma in ah zong maw, hih bangin ah inn lamah mo kipina inn lamah Zo ngeina tawh maw na kinei hi cih zong pulak nuam ung maw. Tu laitakin zong mansuainate tuni-in na nei sei uh hi cih zong lungdam hang, pulak nuam ing. En zong hih tengah siangtho kitennate nei sei manin ah lungdam hang. Hi in ah, hong soi ing pen tua bang teng hi bialbual tawi in ah lungdam mahmah hi. A no pen pan in ah a lian pen nong hih bangin ah nong uap uh hangin a ko a kicing lo na hi mah ta se leng, a cin lohnate hong en het lo in ah nong uap lianlian manin ah mipi tangtuam in ah hih bangin ah pawite a bawl sei i hih manin ah lungdam mahmah hi ung cih tu mah hi pi pen tawi in ah, tu ciangin ah, hun man khit ciang an nekte i man khit tak ciangin ah, mote pen Sili Kuching ah maw, ahi sei zaza in ah hong uap in ah hong zui leu cin cih hong zawn nuam ing ei. Bus khat pen kisam ahih manin ah ahi sei zaza in ah hong uap in ah hong pai zo zaza hong pai un cih Sili Kuching ah, Mangkuak inn sapna maw tawh khansapna ko inn ah maw, tua lai-ah ahi sei zaza hong uap ciat un cih zong pulak nuam ing ei. Tu ciangin ah kuamah, hun man ciangin ah kuamah kal het lo in ah an nek kibawl ahih manin ah ahi sei bangin ah nong neksak tek nang un ah hong thum nuam ing. Pai mimal kim tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ung. Tua teng ci tawngin phawk pak. Khutbetna tawh muak lai ni ei. Aw, a masa in ah pawlpi a nei i biak Topa tungah lungdam ko masa nuam ing. Ka lamet lohpi in ah biakinn dim zihziah i hih manin ah, ka lungdam sasem hi. A hangin tu laitakin ah, ai cing, a mawtaw tuan mante, off ngah lote cih bang a tuatuam om i hih manin ah, tu bang kawmkal ah, biakinn dim mitmet in ah, ka tanute mopawi ah nong uap man un ah lungdamna ko masa nuam ing. Kei hong kisoi masa leng, ka min pen Thawng Sian Thang hi in ah, tu laitakin ah Kepong ah om ing. Monu i pano nihna suak vem in cia, monu hong sa pen a khatna ci tawng in ah, kei a panihna hi ngei. Kawl a a pano maw? Monute, tuni-in ah hih lai biakinn ka vei khat lutna, ka vei khat kikhopna kei ing in ah a sak vive in ah, monu zong ka vei khat muhna, mopa zong ka vei khat muhna hi in ah, tua manin ah monu in zong keng tel nai lo ing, ken zong amah tel nai lo. Ka vei khat kimuhna uh ahih manin ah deihtak ngen dih tong ei. Ciang, monute pen ka u pa Nang Khan Cin suksak le Nu Zen Ngaih Cing Khupmu sung pan a tanu a lian pen hi in ah, amau unau thum pha in ah, a lian pen amah a upa pen Ning Sian Lun in hi in, Ning Sian Lun i nuai ah tun tu laitak India ah sangkah a om in ah, a lai-a nu Pasian Lai Siangtho sangkah in om in Niang Suan Muang hi in, ciang a no pen Cing Zam Nuam. Hehpihna tawh Nuampi, na omna pan hong ding sin aw leh, a musa tek i hih hangin ah, aw, Nuampi ei, ya, a no pen in, keu a pate uh kangval banga ka vom bekbek uh hang ka numeite uh paak biubeu sei mai. Ciang i Zo ngeina tawh i soi ciang amau pen suksak beh hi. Lunpi Mali hong tuna kipan ngamtat luhek nasep singbawlna lam tawh kisai in ah Pu Duh a a pute a pite in itna tak tawh hong huai hong panta ahih manin ah a tungah zong lungdam ko nuam ung. Tua khit zawh ciangin ah pilna siamna, khuahek ngamtatna tuatuam ahi zongin ah amah hong mapanpih, Muangi, a nu Muang tungah zong lungdam mahmah ung cih hong soi nuam ing. Ciangin ah, a nak muh bo a musak, a mu leh pa Mangkuak aw, a mai ngamtat khialhnate zong om sei ing, kampau siam lohnate zong om sei ing, tu tung, tu bangte pen ai cing, Pasian mai en tungah, en kawm a, ngaidam a, hehpih a, hoih taka nong domto zel, a domto, innkuan i kingahna, ai cing, innkuan khat i khuampi na hih mah bang, na hih mah bangin ah a sem poh ah zong nangman na khut tawh lamto zel in cih hong soi nuam lai ing. Na mailam uh ah, na kalsuan nang uh ah Pasian makaihsak zel un lan, na kikal uh ah Jesu om den ta hen cih soi nuam ing. Tua teng hi tawi, ka lungdam ei. Inntek thungetna, thugenna neihsak ahi pate tungah zong nakpi takin ah lungdam ing ei. Kivaikhakna ahi zongin ah, thupha kipiakna ahi zongin ah, namtui thei mahmah ahih manin ah, nakpi takin ah nuam hang, nupa thakte adingin ah zong lawphuai mahmah hi cih zong gen nuam ing ei. Phatna, lungdampihna la hong saksakte tungah zong zaknop thei mahmah, siam thei mahmah, nakpi takin ah nuam hang ei. Danga hong sa masa pen Lun, Lulun le Tuangpite bang en le hang mah tawh. Tuangpi bang lawp latlat sa peuhmah kai ve. Ina, ama hun ding zong ngak la hang ei guai. A tangval zawh zong, sim le hang tangval kik dedek mai ding maw. Amaute pawl, Suanpite pawl, kum thak ah hong zom ziahziah ta hen. Amen. I ci zo dia. I kideihsakna hi. Paunak Lai Siangtho sungah bang na ci a le, zi mu zote pen na hoih mu hi a, Topa maipha ngah hi ci, maipha ngah ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua pen a lasa a lawp letlette a ding i deihsak mahmahna cihna hi ve. In Topa in ah thupha hong piaksak hen aw, nakpi takin ah nuam a ngei. Tu-in ah a zomah lungdampihna la ngaikhawm lai ding hang a, Zozam tung panin ah lungdampihna la ngai in ah, tua khit tak ciangin ah pawlpi panin ah pawlpi mi a om thei zahzah a neu a lian i vekpi in ah dingin ah lungdampihna la pawlsakna neikhawm ding hang a, tua khit ciangin ah i hunte a zo to ta i hih manin ah siapa in ah i vekpi in dingto in ah siapa in ah thupha piakna lungdam kohna hong nei ding a, tua teng i zawh tak ciangin innkuan kit leng ci-in ah lungdam tak mah in ah i vekpi in ah dinsa in ah sa in, tua hun sung mah in ah siapa ahi zongin ah monu mopa le moliah pak thehte amau pulpit panin ah a mai panin ah a nung lamah paikhiatna hong nei ding uh hi cih tua teng i hun a om lai teng a gento hi hang. Tu-in ah a zomah hong panpah dingin ah Zozam tung panin ah lungdampihna la a ngaikhawm in i khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah, lungdam ei. Lawmpa, na mopawi ah hih ci banga a 18 veina khat vei kihel khuan ngah ka hih manin ah lungdam. Ina lungdampihna in ah itna cih la hong sa ning. A lianpen in a kiptak tawh kei nong it nong kem nong huai hi. Itna man itna siangtho tawh kiptakin nong len nong pom hi. Nong it bang hong it ding om kei, nong khual bang hong khual ding om lo, nong nem bang hong nem ding om kei, hih sim lei-ah. Nong tel bang hong tel ding om lo, nong kep bang hong kem ding om kei, hih sim lei-ah hong it penpen nang bek na hi. Hamphatna lianpi nong ngahsa, itna lian penpen kei nong pia, a tawntung nang tawh om nuam ing. Ka lungtang in nang hong deih hi. Nong it bang hong it ding om kei, nong khual bang hong khual ding om lo, nong nem bang hong nem ding om kei, hih sim lei-ah. Nong tel bang hong tel ding om kei, nong khual bang hong kem ding om lo, hih sim lei-ah hong it penpen nang bek na hi. kei, nong kual bang hong kual ding om lo, nong nem bang hong nem ding om kei, hih sim lei-ah. Nong tel bang hong tel ding om lo, nong kep bang hong kem ding om kei, nong nem bang hong nem ding om kei, hih sim lei-ah. Nong it bang hong it ding om kei, nong khual bang hong khual ding om lo, hih sim lei-ah hong it penpen nang bek na hi. Hih sim lei-ah hong it penpen nang bek na hi. Lungdam mahmah ei. Zozam, zaknop hiauhiau ei maw taw, itna langsakna mah bangin nupa thakte a ki-it ngeungau den zo dingin ah, itna khangto semsem dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tu-in ah pawlpi panin ah lungdampihna la, ZCA pawlpi mi om khempeuh hong paikhia unla, i vekpi-in lungdampihna thupha paihna la sakhawm ziahziah ni ei. Hong pai vo le, a neu a lian a om thei zahzah. La pawl, la pawl. La dal om ei, lau kei vo. La dal om hi, hong pai un, hong pai un. A om thei zahzah hong pai vo le. Lungdampihna pawlpi min tawh la pawl hong sa ziahziah pawlpi mite tungah lungdam mahmah hi hang. Lungdampihna thupha paina la amah bangin siansin thu tawh ma ciang a suan a, itna phu bang a kho dingin ah Topan thupha hong hisak ta hen. Lungdam hi hang. Tu-in ah i hunte zong a zoto hi hang a, thu i nget ma lungdam i koh ma in ah ka kong gen nop khat in ah i live khah pen inn tunga amah wifi inn tung panin ah van teng kikoih in ah a kikaisuk in inn tung mei pen na kia pahpah maw tu sung teng. Inn tung mei na kia pahpah zong a kicheck laitak hi in ah na kia pahpah ahih manin ah a bul panin ah mei na mit pahpah. Tua hi tak ciangah a wifi pen a mit tak ciangin ah lai kikhak lian maw. Tua ahih manin ah hih lai pen pawlkhat na kitat ahih manin ah media lamte in ah tua khat hong na gensak un ci ahih manin ah tua hong gen hing ci. A bang dia tumtawng ah om si e, bang dia kipan kik zel si e i cih khak leh a wifi a bulpi panin ah lai mei lai na kia pahpah ahih manin ah tua tawh paisuak thei lo hi, kipan kik zel hi cih zong tua thuzaksakna hong nei beh nuam ing ei. Tu-in ah i hunte a zoto ta ahih manin ah tuni in ah kitenna pumkhat suahna hong neihsak hong makaih hi siapa mah in ah thupha piakna ahi zongin ah lungdam kohna hong neihsak ding a, tua khit tak ciangin ah innkuan kit leng ci-in ah i vekpi in ah Dinsa in ah mah in ah lungdam takin sakhawm ding hang a, tua hun sungin ah siapa ahi zongin ah mote amau pulpit panin a mai panin ah a nung lamah zuatna hong neihsak in ah tua teng i zawh ciangin ah Siamah Cingnu in ah tuni a lungdamna ankuang a man thupha piakna ahi zongin ah lungdam kohna hong neihsak ding hi cih tua teng i hun a cian lai teng a zangkhawm to hi ding hi hang. Tu-in ah i vekpi in ah dingto ding hi hang. Siapa tungah i hunte ap kik ni. Thungen ni le. Topa Pasian lungdam ung, tuni in ah Tang Thang Luah Mang le Lia Ning Sian Lun te pumkhat suahna hun manpha ka zat khopnate sung uah ka kipat uh a kipanin ah a lai a tawp tan na tate nong kithuahpih a, phatna lasakna, na kammal pulakna, pumkhat suahna hunte zongin ah inntek thugenna bangkim khempeuhte hangin ah na tungah lungdam ung, na minthanna hi ta hen. Topa, diakdiakin ah a gim a tawl, a sum a bai, hih pumkhat suahna hangin ah Topa, a kipiakhia mimal khat kim nangman thupha hong pia inla, innkuan bangkua masuan maban ciat ah na hoihnate mu-in na minthanna, na vangliatna kilatkhiatna na tate hong hisak ta in. Tuni pumkhat suak Tang Thang Luah Mang le Lia Ning Sian Lun te nupa le mopawi hong sim eite mimal khat kim, innkuan ciat ah, i nupa kal ciat ah Jesu Khazih in mun hong ngah kikin ah nupa hoih innkuan nuamte suakin Pasian minthanna kilatkhiatna, Pasian hoihna kilatkhiatna, nupa innkuan mimal khat kim i suah kim ciat theih nadingin ah i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho lamlahna, kikholhpihna, tonpihna thupha in ah ei teng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin ah hong om tawntung ta hen. Amen. Lungdam hi hang. Phatna la i vekpi in ah innkuan kit leng sakhawm ngeingai ding hi hang. I kimkawt teng kilawmna, innkuan ki-it leng. Aw ging khempeuh lungdamna. Aw ging khempeuh lungdamna. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Lungnopna le kicinna. Lungnopna le kicinna. Kiheina teng maitaina. Kiheina teng maitaina. Hun khempeuh nuam mahmah a innkuan ki-it leng. Nuam mahmah a innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng. Hun khempeuh nuam mahmah a innkuan ki-it leng. Bukno khat sung zong nuamna. Bukno khat sung zong nuamna. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Huatna etna om lohna. Huatna etna om lohna. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. I paina tengah nuamna. I paina teng ngah nuamna. Leitung khempeuh lungdamna. Leitung khempeuh lungdamna. Lungdamna dim nuntakna. Lungdamna dim nuntakna. Innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdam. Pasian zong hong lungdampih. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Leitung teng ki-itna ding. Leitung teng ki-itna ding. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Lui ging bek zong la ngaihpih. Lui ging bek zong la ngaihpih. Vantung bek zong maitaina. Vantung bek zong maitaina. Pasian van pan hong nuihpih. Pasian van pan hong nuihpih. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Ankuang a ding lungdam kohna nei ni. Nungta vanglian Pasian, tuni-in ah hih lai munah Mangkuak le Siamah Lunpite pumkhat suahnate sungah kong thum kong etnate hong dawng in ah, hun khempeuh ah nong zawhpihnate hang nang tungah lungdam kong ko uh hi. Amau ki-it kingaihnate nangman nong thukimpih a, nu le pate thukimna tawh mipite mai-ah nangma mai-ah siangtho kitennate neihnate uh hangin ah, a kilamthak ding innkuante in ah thupha ngah ngiat ta henla, nopni dahnite ah nangma hong phawk in ah nangma sungah kilamthak innkuante Topa nangman hong hisak ngiat ta in. A ki-it kingaihnate hong kipsak hong khosak ngiat ta in. Tuni-in ah amaute hangin ah ka zat ding uh nek le dawnte hangin ah zong lungdam kong ko uh hi. A sem a bawl tanute thupha hong piaksak ngiat ta inla, a gim a tawlnate Topa nangman tawldamnate hong piaksak ngiat ta in. A bei sum le paite zong Topa nangman hong dimkik ngiat ta in. A nek dawnte adingin ah cidamna ankuang hong suaksak ngiat ta in ci-in ah, hihte hangin ah lungdam ko-in Jesu min tawh ka zang ding uh hi. Amen. Lungdam hang ei, i mopawi zo hang ei. Nuam hang ei leh, an lamsaite in ah amau hong ken in ci. Om nawn lo maw, Sunday school naupangte, hong pai thei teng. Ready? One, kiging vua le. One, two, three. Khat vei lai. One, two, three. Oh, siamah teng tawh ci lai ei, siamah teng tawh. Siamah teng tawh. Siamah teng maw, tun. Siamah teng, siamah om thei teng tawh maw. Ok, kawk ding ci ei. Ok, tun siapate maw, siapate, siapate innkuan. Siapate innkuan khit ciang mopa lamteng kiging leu cin maw. Mopa lamte. Mopa lamte na kiging leu cin maw. Mai ding aw le, Sianlun le Sumpi maw. Hih khit ciang Niangnu. Tua bel, tua bel, piang kei. Ngian pa loi. Ok, mopa lamte.